Yes. Hallo, hallo. Tusaasinnaavitigut? Naa, suli una. Aamma nipeqarpunga. So. Haluukkut, tikilluaritsi Ammasap podcasti siullerpaamut. Ullumikkut pulaartorujuara JJ Lennart Sandgreen. Hallo. So. Angunuka. Kattorneralaannguaq aallartissuugut, inuit amerlassiilaariarlugit. Taava. Ja. Nå, Mark. Nipeqarpusi. Ullaaq qassinik illit makippit? All right. Ja. Ullaaq qassinik makippit? Itialaartukasiuvoq. Aa. Ata. Ja, tukkuami panissara hinata itiartorujuuvoq. All right. Illit? Immaqa quleqeqqa. Qulingiluat qaangilaaraa iterpunga kisianni sivisoorujussuarmik makinniaatarigama. All right. Misilikkakka scramble eggiliorlunga. Scramble egg naammasseqqammernerani avocado mikisoraanngorlugit agguarsinnarlugit. Scramble eggimik iluani ikillugit. Ja. Taama takullugu. Taava qaqortuliaq ristersinnarlugu. Taakkua scramble egg avocado tallit qaavani ilillugit. Kaammamarsuaq. All right. Mamangaarmat aamma unnukkorsiutit sanaqqippunga. All right. Isiginnaartut apersorsinnaavusi kommentarimi. Kingusinnerusukkut tigussavagut aamma taakkua. Taava siullermik sammeqqaalaassavagut JJ suliarisai. Taavalu aamma nalinginnaasumik oqaatigisinnaasai ulluinnarsiutit. Taava apeqqutissasi immaqa unnummut tulluarnerussaaq apeqqutissasi aallartisaasarnermut tunngasunik. Ja. Apeqquteqarluni. Sunaluunniit aallartisaasarnermut, namminersortarnermut apeqqutissaqaruit, aperisinnaavutit, taava, suu, sapinngisaat tamakkerlugu siunnersuummik tuniumaarpakkit. Suu. Qulequtarivarput takoreersimassavarsi namminersortuuneq, imaluunniit qanormaa? Aallartisaasarneq. Aallartisaasarneq. Taava tunngavoq taanna suliffiuteqarnermut, imaluunniit suliffiutitaarnissamut. Imaluunniit pingaarnertut produkteqarnermut, ja, taavalu taanna produkti pigisaq ineriartortissinnaaneranut. Ja. Ja. Nunatsinni suliffeqarfiit 5000-ingajaapput. Imaat isumaqanngilaq suliffeqarfiit amerlanerusariaqartut. Isumaqarneruvoq suliffeqarfiit taakkua tamaaneereertut eqeersarnissaat. Ja. Suliffeqarfiit tamarmik imaattoq. Immaqa produktitai inerisimanngilluaramik immaqa suliffeqarfik uninngapajaarpoq. Taava tassa suliffeqarfiuteqarneq isumaqarpoq arlalinnik produktiuteqarneq. Aap. Taava taamaattumik aallartisaasarneq uanga soqutiginerujussuuara namminersornerminngaanniit. Okay. Ja. All right. Immaqa aallarteriarutta illit ilisaritilaarsinnaavutit isiginnaartunut sulerisarnerlutit. Taavalu. Ja. Nalinginnaasut. Uanga Angajunuka. Naa, Jens Jaakobimik ateqarpunga. JJ-mik taatittarpunga. Taanna eqqaamajuminarnerugami. Ja. Ukiut 11-nngorpakka aallartisaasartutut inuullunga. Massakkut pingasunik suliffeqarfiuteqarpunga, nunatsinni marluk taavalu New Yorkimi ataaseq. Taakku nalinga suliffeqarfinni produkterpassuit assigiinngitsut ingerlappagut. Amerlanerit allat produktii uanga ikiuisuullunga, produktimullu ineriartortitsisuullunga. Tassa sullissineruvunga imminut sullinnerminngaanniit. Taavalu saniatigut piffissaqaraangatta, periarfissaqaraangattalu nammineq produktigut ineriartortittarpagut. Soorlu kingusinnerpaaq Vincent. Ja. Ippassaq saqqummersipparput, ukiut marluk suliarereerlugu. Oqaatigilaarsinnaavit isiginnaartunut saqqummersimasoq? Ja, Vincent saqqummernikuu, unnummut imaattoq. Jeg vil gerne anbefale jer, qanoq oqartarpat. Siunnersuutigisinnaavara. Aap. Siunnersuutigerusullugu una, isiginnaartuugussi, iPhone-eqarussi. Una live-imut kommentarini imaattorsinnaappat? Assinik kommenteerersinnaappat? Uani? Naa, okay. Asuki. Imaattoq. Facebookimukarussi. Taava Facebookimi ujariarussiuk JJ Lennart Sandgreen profiliga nassaarissavarsi. Taava tassani profilimi asseq ikkuteqqammigaara takussavarsi, imatut isikkoqarpoq. Taava taanna asseq linkitaqarpoq, immaqaluunniit kamera nammineq atorlugu, una QR-kode scanniinnassavat, scanneriarukku Vincent pigilissavat. Taava Vincent pigilereerukku, aamma una asseq scanneqqikkukku, taava tassunga Vincent storymut ikkussueqatigiilersinnaassaagut. Ja. Taavalu taanna Winston Story uani illuni. Kisianni taanna kingusinnerulaartumik iserfigeqqikkumaarparput. Kisianni profiilinukarsinnarlusi, TT Lennart Sandgreen ujarsinnarlugu, taava assertaannassarisinnaarlugu, iPhone-eqarussi, iPad-erluunniit aamma iPad-imik sananikuuarput. Massakkut iPhone-imuunnaangallarpoq. Ja. Ngallarpoq. Aap. Androidimut saqqummerumaarpa? Tiguneqarluaruni. Androidimut imaattoq, sanallugu aallartikkumaarparput. Androidimut sanallugu aallartikkaluaratsigu. Kisianni suliaq annertusingaatsiartarami Androidimut aamma saniatigut suliarigaanni imaattoq. Produktimik ineriartortitsinermi aqqusaakkat assigiinngitsorpassuusaramik allanngorteqattaaginnaavinnerit taakkua uteqattaartuusarput, taava ilai immaqa qaammatit pingasut funktionit suliarinikuusagut naggataatigut aalajangersinnaasarpugut, nå, tamaat taanna funktion piiginnartigu. Taavalu allatut sanallugu. Taava iOS-imut Androidimut sanagaanni taakkua suliat marloqiusamik oqimaassuseqalertaramik. Ja. Taava pitsaaneruvoq iOS-imut siulliussinnarlugu. iOS-imik appiliorneq taanna oqinnerugami. Ja. Taava inuit tigulluarunikku, taava imaattoq. Ersarississaaq aamma Androidimut sananeqartariaqassasoq. Taava iOS siulliutilaarlugu. Ja. Tigulluarussiuk Androidimut aamma imaattoq. Pilersikkumaarparput. Downloaderniarsiuk, imaattumiippoq, App Storemiippoq. Ja. Ujarsinnaavarsi atia Vinstant. Ja. Vinstant. V I-N-S-T-A-N-T. Instant. Instant hvileriinnarlugu. Ja. Atia Instantimik hvilernikuugatsigu, Video Instant naalisarlugu. 2015-imi saqqummeqqaarami aallaqqaammut imaanikuugami, iPhone-ininngaanniit videomik immiussigaangavit, video ataasiinnaq immiuttarakku. Ja. Naammassiguit video ataasiinnaq pigissavat. Taava Vinstant 2015-imi pilersikkatsigu, videomik immiussiguit, pauseqallarsinnaavutit nangeqqillugulu, pauserlugu, nangeqqillugu, taava univillutit. Taava taamaalillutit klippi arlallit video ataatsimik pigilissavat. Ja. Taava tassanngaanniit pinngornikuuvoq atia Video Instant naalisarlugu Vinstant. Ja. Torrak. Ja. Aamma eqqartoriarakkit appit massakkut eqqartulaarsinnaavugut appiliarinikuusatit suleqataaffiginikuusatillu. Ja. Siullermik, taakku siulliit ilaat Reply-ikkut. Aap. Balloon-ikkut. Taakku, aap, eqqartulaarsinnaavatit. Siullerpaaq aallartitara Reply appi. Ja. Taanna full screen messagingitut sananikuuarput. Uaniikkuni full screen besked imatut isikkulik. Taava imatut qalleqarsinnaallugit, qalleqaqattaarlugit. Taava allaqatigiikkutta, taamaallaat besked kingullerpaaq takusinnaajuaannarsinnaavarput qalleqattaarlugu. Nå, aam. Qalleqattaaginnaavillugu. Okay. Taanna aallartilluartorujuunikuuvoq ullormut beskedit 20.000 sinnilaarlugit nassinneqartarlutik. Assa. Ja. Taava investereri feedinnikuuvugut Replymut suliatsinnut. Kisianni suliffeqarfik pilersinniarneranut qaammatit 16 utaqqitinneqaratta. Atsaavissuaq advokatit nunatsinni misilikkamikku softwareprodukti nalilerlugu. Aam. Fysiskiunnginnami. Ja, taamaattoqarnikuunnginnami. Aam. Taava qaammaterpassuit atoramikkit paasiniarlugu, nå, qanoruna ittartut appit tungaatigut. Aam. Taamatut nalilersuisarneq. Taava utaqqinitta nalaani appeq ineriartoqqitsisinnaanikuunnginnatsigu, aatsaat suliffeqarfik inisseriarpat. Aam. Taava qaammatit 16-it utaqqisinnarlutik kiisami suliffeqarfik piareerpoq. Kisianni qaammatit 16 ingerlanerani marked ineriartungaatsiarami. Snapchat Stories takkuteriasaarami. Taavalu taakkua face filters, augmented reality, taakkua takkuteriasaarami. Taava augmented reality-liorluni imaattoq, oqimaattorujuugami assut. Taava uagut misigisimalerluta mikivallaalerujussuarluta taama oqimaatsigisumik sanasinnaagaluarluta kisianni imminut akilersinnaanaviarnani. Aam. Taava paneqqarsuarluni aallartikkami. Aam. Okay. Taannami qanoq ingerlalluartiginikuua Reply soorlu sananeq? Suliffeqarfik pilersinnginnerani imaat ingerlalluaruluornikuuvoq. Aam. Taava immaqa suliffeqarfik pilersissimanngitsuugutsigu tassa ineriartornera maleruujuinnarsimassagaluarparput ineriartortiinnaavillugu. Taamani suliffeqarfik pilersinneqarmat qanoq sungami? Tassa qaammatit 16-ini utaqqigatta. Aap. Produktiviterput ineriartortissinnaanagu. Suliffeqarfimmut tunngavallaalerluni produktimut tunngajunnaarluni. Aap. Kisianni naggataatigut produktimut tunngajuaannartarpoq. Ja. Ja. Aammami taamatut siulliuttuugaanni iluarnerussagaluarpoq sunngiffimmi samminerullugu. Massakkut nummer to-jorusunnerusarpunga. Aap. Imaattoq. Siuttuulluni nutaanik pilersitsiniarsaralugu nunatsinni atugaanngitsut. Maani sungiusimaneqanngitsut kisianni aamma USA aamma ukiorpassuit sungiusimasaat. Tamakkua nunatsinni eqqunniartarlugit assut imaattoq. Utaqqinartarpoq, arriittarpoq, kisianni tassami, taamaakkami. Taava eqqarsartarpunga arlaannik nummer to-jusinnaasuuguma luksus. Kisianni aqutsisuuna? Imaluunniit qanoruna? Naa, nummer et-iulluni, nutaavissuarmik sungiusimasaanngitsunik. Ja. Eqqutsitsilluni, atuilertillugillu. Aap. Taamatut, qanormaa rammer, qanoq kalaallisut taasarpaat. Omgivelser. Rammit. Rammit. Rammit pilersinniartarneri taakkua nukinnik atuinartorujuusarami. Aningaasarpassuarnillu taavalu utaqqisarnermut. Ja. Kisianni taanna aqqusaagaq, aqqusaaqqinniaraanni, aappassaani sukkanerujummik aqqusaarneqartarami. Ilikkareersimallugit. Ilikkareersimallugu, ja. Taava Reply qanoq atorneqartigiva Kalaallit Nunaanni? Massakkut atorneqarpiarunnaarnikuuvoq, ja. Taamani? Nå, nunatsinni eqqaamasakka malillugit 3000-ingajaat nunatsinni atuisuupput. Kisianni amerlanerit Brasiliaminngaanneerput, Kinaminngaanneerlutillu. Assut taanna tupaallaatiginikooqaarput. Kisianni Kinami aamma imaakkami, Kinami appi soorlu Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat. USA-mi nalinginnaasorujuit, imaluunniit i den vestlige verden, ja, uagut nunatsinni nalinginnaasorujuit. Kinami matoqqatinneqartaramik. Nå, ja. Taava assingusumik sanasartut kineserit Kinami atorneqarsinnaasut. Taakkua Kinami populæringupallattaramik. Taava Snapchatimi assingupajaartumik uagut sanasimagatta, altså sanagatta. Taava taakani kisianni tekstinut tunngatinnerullugu assinut videonullu tunngatippallaarnagu. Ja. Taava tassani immikkuullarittumik maluginikuuarput, kineserarpassuit atuleriasaapallakkaat. Taanna assut tupannarnikuuvoq. Alutornaq. Aap. Taavalu aamma imaattumi, qanormaanna, Saudi Arabiamiisassuit taakkua nunat. Twitterimi allaffigineqaqattaarpunga makkua, qanormaa taanna Ferrari Worldeqarput, Abu Dhabiunngilaq, kisianni aappaa. Dubai. Dubaiunngilaq, immaqa Abu Dhabi. Atsiaani eqqaamannga kia. Kisianni taakkunaninngaanniit Twitterikkut allaffigineqaqattaarpunga investereerusullutik taava, ja, nunaminnilu annertusiartortikkusullugu. Taanna Reply. Ja. Kisianni uanga taamanikkut inuusukkama, inuusunnerugallarama, eqqarsarama, naamik, investorinik atorfissaqartitsinngilanga, nammineersinnaavunga. Aap. Kisianni tassa ilikkakkamma ilaa imaattoq, ja, ammanerusarnissaq. Taava ullumikkut ilikkarnikuuara ammasariaqarlunga. Torrak. Taava massakkut taakku ilikkakkatit qanoq atorluarpigit massakkut suliaqartarnermut? Massakkut naatsuaranngorlugu oqaatigissagukku, oqarnikkaarujuuvunga naluara kisianni paasiniartigu. Aap. Naluara, periarfissat ujartortigit. Immaqa inuusunnerugallarama suut tamaat, imaattoq akissutissanik peqartinniareertarnikuugakku. Aap. Immaqaluunniit nalunngilara qanoq iliussallunga. Ja. Tassa ullumikkumut suleriaaseq taanna allaanerujussuuvoq, imminut oqarfiginikkaarujuvunga, naluara kisianni paasiniarlara. Immaqaluunniit pissanganaq. Ja, uanga taanna misigilaarnikuuara filmiliortarnerup nalaat tungaatigut. Aallarteqqaaratta pikkorinneruvunga tamakkununnga. Aap. Suliannut. Taava kisianni ineriartornini taanna aamma killormooraluttuinnarnikuuvoq. Aap. Nalusakka amerlasoorujussuullutik taava kisianni ammaffiginerusariaqarlugit. Aallartileraangat angisoorujussuusarpugut. Ja. Kisianni ineriartoraangatta milliartugaartarpugut. Suu, taanna malunnarpoq. Aap. Qujanartumik Nunamut tukkiartortaratta. Aap. Tassa taanna aamma imminut eqqumaffigilluarnissaq, pingaartorujuusartoq. Assut. Soorunalimi ila aallartisaartuulluni aamma namminersortuulluni, pilersitsisartuulluni, inuuneq oqimaatsorujuusinnaasarpoq. Aporfiillu assigiinngitsut aqqusaartuartarlugit. Tassani aamma pingaartorujuuvoq imminut eqqumaffigilluarnissaq. Immaqa nunatsinnut tulluartoq, kamannaversaarnissaq. Uanga taamaattorujuunikuuvunga, kisianni massakkut nunamut tungaatsiarnikuuvunga. Aporfeqaruma eqqissillunga ajunngilaq. Aporfigaakka kisianni qaangerumaarpara. Aporfiit qaangerneqartuaannartaramik. Kamannaveersaarnissaq taanna. Kamannaveersaarnissaq inuit allat oqaatigisaannut immaqaluunniit nammineq aporfinnut soorlu. Kamattarpugut, imminut pisuutissinnaanngikkaangatta. Kamanneq ajorpugut imminut pisuutissinnaagaangatta. Aap. Aallaqqaattut suna tamaat uagut inuttut, assammi uanga suliakka, nammineq inuunera, nammineq uanga tassa akisussaaffiga. Periarfissakka nammineq akisussaaffiga. Aporfeqarsimaguma, tassa aamma uanga taakkua akisussaaffikka. Ja. Ikiorneqarnavianngilanga, kisianni soorunalimi ikiortissanik ujartuisinnaavunga. Ikiorneqalaarsinnaavunga, kisianni inuunerma sinneraanavianngilaq. Alloriaqqinnissamut ikiorneqarsinnaavunga. Kisianni ikiortissanik ujartuisarneq taanna tunngavigiuaannarniarukku, illit akisussaaffik piginngilat. Ja. Taava ikiortissaraluatit pisuutinniarukkit taava isumaqarpoq aallaqqaattut akisussaaffik illit paarisimanngikkit. Taava taanna ilikkarnikuuara nammineq akisussaaffik paaralugu. Kamassaguma imminut kamaffigeqqaartariaqarpunga. Taava imminut kamaffigereersimaguma allanik kamassaraluakka taakkua tammareersimassapput. Ja. Allanut tutsinnagu. Allanut tutsinnagu, ja. Torri. Oqaasippajuit. Nå, okay. Taava. Qassit isiginnaarpat? Takuuk isiginnaarluartoqartoq. Sisamat. Anaanaga, najaga, Natasja iigalerivoq, immaqa paninnguaq. Ilivana. Taava, aamma taavalu illit nammineq profil. Sisamat. Suliffiutitit. Nå, ja. Taakku ataaseq Amerikamiittoq. Aap. Taavalu marluk maaniippat? Marluk tamaaniipput. Reply ApS suli taanna suliffik ammavoq. Aap. Kisianni oqarluaannarani produktiteqannginnami uninngaannarpoq. Taava qaammatit ukua ulapaarfiusorujussuugamik suliffeqarfimma aappaa maani Kalaallit Nunaanniittoq. Let Us Know. Ukiup affaa kingulleq Amerikkarmiut sullikkatsigit. Aap. Taava taakkua sullinneri eqqissiimeriarpat Reply ApS suliffeqarfik taanna aalajangissavarput sussanerlugu. Matuunnassanersoq immaqaluunniit ingerlateqqissanersoq. Ja. Ingerlateqqinnissaanut arlaatigut pilersaarusiorsinnaavit immaqaluunniit suli taanna tunuaniikkallarpa? Periarfissarpassuaqarpoq assigiinngitsut. Eqqarsaatigaara kingulleq naluara atussanerlugu kisianni kingullerpaaq eqqaassagukku, Winston Produkter. Reply ApS-imut suliffeqarfimmut ilillugu. Aap. Taanna periarfissaavoq. Kisianni ukiup naajartornerani immaqaluunniit ukiup ingerlanerani taanna periarfissat qimerloorlualaarlugit aalajangerumaarpunga. Aap. Ja. Aamma taakku Dubaimiittut, Abu Dhabimiittut aperilaarlugit. Aap. Nassaarilaarumaarpakka. Qanormaa, Let Us Know, Reply taavalu Balloon. Ja, Let Us Know ApS, Reply ApS, taavalu Balloon Inc. Balloon Inc. Ballooni sumiittormaa? Brooklyn? Brooklynimiippoq. Amerikami. Ja. Taava taanna Balloonip iluaniippa, Ballooni, appi taava. Ja. Iluaniippoq. Balloon appi, Balloon suliffeqarfiup iluaniippoq. Aap. Taava Balloon suliffeqarfimmi produktudviklingi sammisorujussuuarput. Produktinik ineriartortitsinissamut misilittaasarneq. Sanaartoqattaarneq. Tunngavigivallaarunnaarnikuuarput nutaavissuarmik appinik pilersitsineq. Aap. Kisianni funktioninik nutaanik pilersitsineq. Aap. Immaqaluunniit funktion tamaaneereersut qanuttut allatut kreativimik katiterneqarsinnaappat. Aap. Taava produktit tamaaneereersut allatut tulluarsarlugit. Ja. Aap. Ukioq ataaseq sinnilaarlugu kingulleq Instagram-appi tunngavigisorujussuuarput suleriaatsitsinni. Aap. Ukiut marluk qaangiummata Twitter tunngavigisorujussuunikuuarput. Kisianni massakkut Instagram tunngavigisorujussuuarput funktionii ineriartorteqqinniarneranut misilittaasarneq, aap, eqqarsaasiortarneq, taavalu Instagramikkunnut siunnersuutinik tunisisarneq. Taava tassani ingerlattarpisigit aamma allanik, soorlu workshoppertitsinerit, ilinniartitsinerit? Naa, immaqa uagut ilinniartinneqarnerusarpugut. Aap. Ia. 2016-imi, imaattoq Made in NY, Made in New York. Aap. Taakkununnga tiguneqariasaarpugut. Ukiormut tuusinterpaaluit Made in NY-mut aallartisaasartut qinnuteqartarput. Taava ukiormut qulit tiguneqartarput. Taava iluatsitseriasaaratta aamma taakkunani qulini tiguneqarluta. Taava Made in NY allaffeqarfiani massakkut allaffeqarpugut. Tassa taakkua Brooklynimiittut. Aap. Taava aallartisaasartut allat aamma peqatigalugit. Immitsinnut ikioqatigiittarpugut taavalu ikiorneqartarluta. Kisianni ikiorneqarnerujussuuvugut uagut ikiuinitsinninngaanniit. Aap. Ia. Sunaana taanna Made in NY? Made in NY. Immaqa stickersit immaqaluunniit logousassuit inuit ilaasa ilisarisinnaassavaat produkteqaruni. New Yorkimi pilersinneqarnikoq. New Yorkimilu ineriartortinneqarnikoq. Aap. Taava Made in NY logo ilaatissinnaasarpaat. Taava oqarlutik immaqaluunniit signalereerlugu una New Yorkimi pilersinneqarpoq. Immaqaluunniit una suliffeqarfik New Yorkiminngaanniit aallunneqarpoq. Aap. Ia. Okay. Taava New Yorkiminngaanniit borgmesterkontoriminngaanniit tassa tiguneqariasaaratta, uangaavallaanngilaq taakku Optel imaattoq sulianut. Aap. Aallartisaraqatiga Yuki, taakku, imaattoq. Al credit går til hende. Ja. Taamaalillutit suliat Uanga suliaga, jo, jo, ersippoq. Aap. Ersippoq. Kisianni Yukimuna oqimaatsorujuk suliarinikuugaa. Aap. Uanga product designeriugama. Taava produktimik eqqarsaasiortartoq. Taavalu eqqarsaatit produktinngortittarneri. Taava suliagut uanga designertarpakka. Ja. Kisianni makkua suliat pappiararsornerit, netværkertarnerit, investorinik ujarlertarneq, taakkua aallartisaaqqatimma akisussaaffigisarpai, pikkorittorujussuullunilu. Aap. All right. Taava kreativiinnaat nuannarisakka aalluterujuinnartarpakka. Aap. Qanormaa imaqarpa Balloon appi taava? Balloon appi tassaavoq social media appi. Profilimut tunnganngitsoq, kisianni imarisaanut tunngasoq. Taava imarisat taakkua profilit arlaliulluni delersinnaallugit suleqatigiilluni imarisaanut. Aap. Assersuutigalugu uagut Qoornumukarutta, Qoornumut weekenderiarpugut. Ja. Taava Balloon Storiesimi sanasinnaavagut atserlugu Qoornumi weekenderneq. Taava gruppiliorluta. Gruppiliorluta, ja. Aap. Taava gruppit soorlu permanentimik ammasussaanngitsut kisianni aallutagut unikkunik gruppi aamma taanna unissaaq. Gruppilioqattaaginnaavissinnaalluni. Ja. Kisianni tassa ujarnerup taanna Balloon imaattoq. Ineriartortingaatsiarnikuuaa aamma. Tassani soorlu Ujarnerup tiatial kammagiilerniarnera. Ja. Taakkua video suliarivagut. Malinnaaffiginikuuakka. Taava taamatut suleqatigiilluta Ballooni ataaseq kisianni paarlakaajaalluta ikkussueqattaarluta. Profilinut tunngajunnaarluni kisianni imarisaanut ima qulequttanut tunngalerluni. Aap. Ja. Ja. Uanga, nipikinnerunga. Hallo? Aamma nuaqaneruloortunga. Nipiannerusunga uanga immaqa. Nipitoqatigiikkaluarput. Ata. Hallo, hallo, hallo. Immaqa uanga 50. Aa. Nå, qaninnerussuunga taava immaqa. Kaa, 24 minutter ingerlareerpa? Ilumut. Eqqartukkagu annertuaat. 37 minutter. All right. Taava. Suliaqarnikuuvutit aamma appeq atuartunut maani. Ja, suliaraara, ja. Aap, suli ineriartorujoorpoq. Ja. Okay. Taanna sorlermiippa suliffimmi? Uanga Let Us Know ApS. Aap. Let Us Know ApS suliffeqarfiuvoq, appinik pilersitsisartoq, nunatsinni appimik pilersitserusuttunut suliaqartartoq, appiliortarpugut. Namminersornerullutik oqartussaanerusut taavalu kommuneqarfiit, taavalu privatit suliffeqarfiit annikitsuaqqat imaattoq sullittarpagut. Taava 2016 aallartinneraninngaanniilli atuarfeqarfiit, taakkua Majoriaq, helt specifikt Majoriaq, piareersarfiit Majorianngornikuuvoq. Taakkunani ilinniartitsisut atuartullu peqatigalugit iPad appimik pilersitsinikuuvugut, taavalu iPhone appimik, taavalu Android appimik. Taavalu saniatigut iPad appi ammanerusumik aamma assingusumik pilersitsinikuulluta, taannalu Assemblerimi ateqarluni. Taava taakkunani siuttuupput suliamut Kaka Lund, taavalu Ivar Kriegel. Aap. Ja, uanga ikiortiuvunga. Aasanaasiit ima oqarluaannaraanni atorfissaqartitaat, taavalu takorloortagaat produktinngortillugit. Aap. Tassa taanna uanga inissisimaffiga. Taava taakku aningaasartassakujuit allallu isumagineruai. Aap. Ja, projektip qanoq ineriartussanersoq. Ja. Akisussaaffigivaat. Akisussaaffigivaat, siuttuuffigivaat. Aap. Siunnersuisarpunga aamma ikiornikkaarujuuakka. Aamma periarfissanik pigaangamik eqqartueqatigiittarpugut. Aap. Ja. Assembler takutilaarsinnaavara. Takutilaarsinnaavara. Ja. Immaqa inuit takunikuunngisaannarunarpaat. Takussuarsi. Taanna atuarfik Majoriami kisimi atorneqartarpa? Imaluunniit aamma allanik atorneqarsinnaava GU-kkunni? Una Assembler atuarfinnut assigiinngitsuninngaanniit atorneqarsinnaavoq, loginnilaarlugu. All right. Kisianni aallaqqaattut oqaluttuarilaassagukku. Aajuna Assemblerimi iserpunga. All right, aajuna. Zoomersinnaaviuk? Aajuna. Nå, okay, okay, okay. Aap. Aajuna. Immaqa imaaliinnarlugu. Naa. Immaqa ajunngilaq. Quality content. Aap. Ajunngilaq. Assembler produktitaa takutippallaannginnerani aallaqqaattut immaqa oqaluttuarilaarsinnaavara nunatsinni ilinniartitsisut atuartullu unammillersutigisartagaat uteqattaartuartartoq. Immaqa aamma atuartuugallaratta eqqaamasimassavarput. Soorlu qanga silatuut inissinneqartarput, qanoq allallaqqitsiginersut, qanorlu atuallaqqitsiginersut. Soorlu oqaaseq atuariartorpugut, atuarpugut, nå, atuareerpugut, soorlu atuarnermut tunngasorujuugami. Ja. Atuariartortarputit, allakkiartortarputit. Allannerlukkuit silatunngilatit. Atuarneq ajulertaruit silatunngilatit. Kisianni silatussuseq atuartarnermut allattarnermullu tunngasariaqannginnami. Ilisimasat ukua, taavalu ilisimasanik katersuisinnaaneq, taavalu ilisimasat annissinnaaneri, qisuariarlunilu. Tassa ilisimatuneq taakkununnga tunngaveqartartoq. Allannermut atuartarnermut tunngaveqanngivippoq. Aap. Taava uani ilinniartitsisup ataatsip Kaaka silatoorujussuaq eqqarsaasiullaqqittorujussuaq. Uaninngaanniit kreativiunerujussuaq. Eqqarsaasiaqarami appiliorusulluni. Oqaatigivara TJ. Sakkussamik atorfissaqartitsivunga imatut takorloorpara. Allannermut tunngaveqaannarnini kisianni qisuariarsinnaanermut nipi atorlugu, assi atorlugit, videot, linkit, sunaluunniit sakkussaq atorlugu titartaasarneq. Taakkua demokratiseerlugit. Demokratiseerlugu isumaqarluni naligiitsilerlugit. Afleveringiliorniaruit allattariaqanngilatit, nipitut immiukkusukkukku assimik akoorlugu immaqa aamma linkimik. Taannalu tunniullugu, tassa qisuariarputit, aakkua oqaluttuarerusussimasatit imatullu tunniuppatit. Taava taamaalilluni aajuna appeq takusinnaagussiuk. Aakkua lektionerpassuit assigiinngitsut pilersinnikuusakka uannullu nassinneqarnikut. Taava plusknapperujussuaq naqikkukku. Aajuna whiteboard takusinnaasarsi massakkut imaqarallanngilaq, kisianni aakkua saamiata tungaani sakkussat assigiinngitsut. Taava uani PowerPoint Keynote-ilu unammilleratsigu. Kalaallit Nunaanninngaanneertupajuvoq una. Kalaallit Nunaanni ilinniartitsisut atuartullu pilersitaat. Imaappoq. Aakkua sakkussat ikittuararsuit, kisianni nukittoorujussuit. Aallaqqaattut uanngaanniit una qulequtserinermut sakkussaq paaraara. Drag and drop-ilaaginnarlugu. Ja, drag and drop-ilaaginnarlugu ipeqarpara. Taama allakkuma, ammasa. Ammasa ikkuppara. Kisianni aamma assitalerusuppara una, immersugara. Taava assimik appiminngaanniit toqqaariaruma. Asseq ikkuppara. Nå, aap. Taamaaleriarta. Taava periarfissaqaraara aamma, qulequttat, assit, tekstit, videot, internetiminngaanniit linkit, nipi. Taava assersuutigalugu oqariaruma una nipimut sakkussaq drag and drop-erpara. Taava mikrofon naqillugu immiussillunga aallartippunga. Aajuna massakkut asseq ikkunnikuuara qulequtserparalu ammasa. Ullumikkut suliassarput naqitsineq qanoq, how gravity works, naluara qanoq kalaallisut oqartarnersoq. Kisianni aamma Hansukkut eqqaamassavaa. Taava massakkut nipitaa aamma ikkuppara. Taava massakkut oqariaruma, nå okay, atuartuutinnut qanoq naqitsineq pitsaanerpaamik nassuiassagukku. Immaqa uanga oqaatsiinnakkut immaqaluunniit tavle atorlugu nassuiassaguma, nassuiaasinnaanera killeqassaaq. Ja. Kisianni uani aamma sakkussarigatsigu YouTube. Taava YouTube immaqa oqarpunga, YouTube uunga ikkukkusuppara. Taava YouTube tamaaviat iserfigisinnaavara, arlaannik søgersinnaavunga ujarlerlunga. Kisianni uani kingulleq søgernikuusara, how gravity works. Taava aajuku YouTubeminngaanniit periarfissakka assigiinngitsut. Taava oqariaruma, nå, aajuna naqitsinermut nassuiaasoq, professor pikkorittorujuk. Yes, taanna video atorusuppara. Taava lektioninnut ikkuppoq. Torrak. Taava lektioniliara boardimik ekstramik ilasinnaavara, boardit arlalinngortillugit. Taava titartaanissamut imaakkami aajuna ilaa nunarsuaq. Taava aajuna seqineq. Taava nunarsuaq imaakkami. Seqineq kaajallallugu nakkariartoqqaannaavikkami. Taavalu nunarsuaq aappaanut kaavilluni. Ai, aappaanut kaavikkami. Soorlu rutsjebaanereraangatta ilaa. Rutsjebaanerpugunngooq. Qulaanut pigutta oqilissaagut. Taava ammukarutta oqimaallissagut soorlu kanunga nakkaasalluta. Taava nunarsuaq uaniiginnaavikkami ilaa, nakkaqqaannaavilluni. Imaattoq qumooriartuujusalluni, soorlu seqineq kaavinneranut. Tassa tassaniikkami taamaalilluni naqitsineq pinngortarpoq nunarsuarmut tunngavugut. Taava nassuiaaninnigooq taamatut titartaanikuuvunga, taava lektioninnut ilaavoq aajuna naqitsinermut tunngasut. Torrak. Taava piareeriaruma oqarsinnaavunga, nå, una lektioniliara ukununnga atuartunut, assersuutigalugu, 5. A uani atuarfimminngaanniit taakkununnga nassikkusuppara, aalajangerpara. Taava massakkut nassippoq. Taakkualu massakkut taanna lektioneq pigilerpaat. iPhoneminngaanniit, Androidiminngaanniit, iPadiminngaanniillu ammarsinnaavaat. Taava nammineq iPadiminni immaqaluunniit deviceminni malinnaaginnarsinnaallutik. Ja, malinnaasinnaapput. Taavalu immaqaluunniit aamma tavlimut seqersittaamik nuisillugit. Ja, imaattoqarput, smartboard. Nå, Majoriakkut. Kisianni atuarfiit tamarmik smartboardeqanngillat. Aamma smartboard atorfissaqarujussuannginnami iPadeqareeruit immaqaluunniit smartphoneqareeruit. Ja. Taava uani aamma iluaqutaasarami, uani appimi malittaratsigu ilinniartitsisoq qanoq ingerlalluartiginersoq. Ilinniartitsisuuguit assersuutigalugu tuluttoortitsisoq. Ja. Upernavimminngaanniit. Taava atuartuutitit tuluttoornermut lektioniliorsimaguit opgaveqartillugu. Taava atuartuutitip opgave naammassigunikku, immaqa illit karakterii inatsit imaluunniit tunngaviit malillugit karakterii appasipput. Kisianni aamma tuluttoortitsisuuvoq Paamiuninngaanniit. Ja. Taava atuartuutai aamma assingusumik qulequttamik, imaattoq. Opgaveinnannikuupput. Taavalu tunniussai, karakterigissaarunik. Taava appip siunnersuusiarisinnaalertussaagamiuk, ilinnut ikiuisunngorluni oqarluni: Hej Mark, takusinnaavarput, dulkdortitsinermi atuartuutitit artorsalaartut. Aap. Liarmi lektioniliaa atorlugu misilikkusuppiuk? Taava Liam lektionia pilersinnikuusaa, illit tigusinnarlugu atuartuutinnut nassiussinnaavat. Aap. Taamaassinnaasoq atuartut taakkua imaattoq paasisai qaffannerusut. Aap. Torrak. Taava ilinniartitsisut taamatut suleqatigiissinnaapput. Taavalu lektionilia tamarmik offline-itut aaneqarsinnaallutik. Qanormaa taasarpaat taamaattut ataqatigiittut soorlu økosystemi? Nå, taamatut ja. Taasarpaat? Taama. Uddannelsessystemimut økosystem, makkua viden, ja, ilisimasat. Aap. Ilisimasaannaanngitsut kisianni aamma ilisimasat qanoq katitersimaneri. Aap. Taakkua ilisimasat katiterluagaasimagunik ilinniartitsisuninngaanniit. Taakkua atoqqinneqarsinnaasarneri pingaartittorujuugatsigu. Aap. Imaannani, ukiut tamaasa dulkdortitsisuuguit qulequtaq una uteqattaartuusarpoq. Immaqaluunniit imatut ilinniakkiititseriaaseq uteqattaartuartarpoq. Illit taanna uteqattaartariaqannginnakku. Automatiseersinnaagakku. Ja. Ataasiarlutit pilersaarukkit aappaagu atoqqissinnaavat. Aap. Aamma ukiut marluk kingorna. Illiinnaanngitsoq kisianni aamma ilinniartitsisut allat. Taava siunissami immaqa takorlooriarutsigu, okay, ilinniartitsisut 50 tamarmik imminnut ikioqatigiipput una lektioneq ataaseq nukkassarsuarlugu. Aap. Taava tamarmik atorsinnaasaat. Okay. Ja. Taama una eqqarsaatigillugu aamma atuartut immikkut pikkoriffii. Ja. Taakku aamma immikkut aallaavigillugit soorlu una matematikkimut pikkorinneruvoq, una tuluttut, una qallunaatut. Taava immikkut oqaatigimamma immikkut tulluarsarlutik aamma ingerlassinnaagaanni, ilaa? Lige præcis. Tassa taannarpiarpiarpiaq tunngavigalugu una appeq aallartinnikuuvoq. Aap. Taavalu taannarpiaq tunngavigalugu siumut ingerlarsorluni. Aap. Torrak. Pikkoriffitit, pikkoriffigiuassavatit, pikkoriffigiinnarnagit kisianni aamma nukkaffigalugit. Ja. Ja. Qanormaa taanna, sunaana quote. Imaluunniit asseruna takunikuusara, uumasumma assigiinngitsut. Aalisagaq, aapakaaq, aap, elefanti, suunerpullu aamma allat. Taava ilinniartitsisoq oqartoq: Una orpik qallorsiuk. Taava aapakaarlu kisimi ilaa iluamik qallorsinnaalluni leopardikujussuillu allat. Taava aalisagakassak kiserngoruttussaalluni. Taava takutillugu taamatut immikkut pikkoriffillit. Taava systemi tassaniittorujussuusarami ilaa atuarfinni aamma. Aap. Immaqa una zoomauteqallalaaruni. Aap. Yes. Nueqqippugut. Nueqqippugut. Taava. Kisianni aamma uani eqqarsaatigisaq soqutiginartorujuuvoq uteqattaartuartartoq. Uani suliami ilikkarnikuugatsigu, ingammik atuartuninngaanniit. Atuartut ilikkartariaasaat ilinniartitsisup ilinniartitseriaasaaninngaanniit allaanerujussuuvoq. Ja. Ilinniartitsisoqarpoq inuusuttut atuartup ilikkartariaasaanut qaninnerujuit. Kisianni aamma ilinniartitsisorpassuaqarpoq, immaqa inersimanerulaat immaqa 80-ikkunni atuarnikut. Taamanikkut, ja, atuartariaaseq allaanerujussuugami. Taamanikkuminngaanniit atuartitsisarnermut, atuartarnermullu naleqartitat tunngavigineqartorujuugamik. Ja. Taava ullutsinni eqqugaasartut meeqqat inuusuttuaqqallu ilikkarusukkaluartut kisianni ilikkartariaasaanut immaqa ilinniartitseriaaseq tulluarnerpaarpaajunngitsoq. Taava soqutiginninneq ilaa appariartupallattarluni. Ja. Taava uani pingaartorujuugami, okay, ilinniartitsisut atuartullu tunngavigissagutsigit, atuartut piginnaasaq, uani piginnaasassat pigereerpaat, ilinniartitsisut ukua piginnaasaat, taakkua atuartunut tulluarsartariaqartoq, ima, ja, ilinniartitseriaasaat. Taava uani pingaarnerpaarpaajunikuuvoq, una pilersitaq atornissaanut ajornanngitsissuarsuarsuarnissaa. Ilinniarnissaanut kursusertariaqannginneq, ilinniarnissaanut vejledningsmanualeqartariaqannginneq, ajornanngingaarami. Ja. Uani assersuutigalugu appeq ammarukku, aajuna plus-knapperujussuaq naqippat, naqereerukku, taamaallaat ilikkagassat, ukua sakkussat, drag and droppersinnaaneri. Taava YouTube kikkut tamarmik nalunngilaat, YouTube atorsinnaagukku una appi atorsinnaavat. Ja. Taava ila ukua sakkussat taamatut nukkariasaarneq ilinniartitsisutut, ilinniartitsisup ilinniartitseriaasaa atuartartullu ilikkartariaasaa imminut qanilliserujussuarpagut una appeq atorlugu. Simpeliunera peqqutaalluni. Simpeliunera peqqutaalluni. Apperpassuaqarpoq ilinniartitsisunut tunniunneqartartut immaqa qullerseqarfimminngaanniit. Ukua licensimik pisiffiginikuuarput, ukua appia atulissavasi. Kisianni immaqa brugervenlighedia appasingaarami iluamik atorneqarluanngitsoortartut. Taava uani pingaartinnerpaajunikuuarput imaattoq atornissaanut ajornannginnissaa. Torrappoq taanna. Aamma, nuanneqaaq suliaralugu. Saniatigut allamut qanoq. Una ilinniarniarlugu allat sanianiittut ilikkagassaarpassuit taakku allamut saassutiginagit una anguniagassat kisimi ingerlassinnaallugu. Taanna torragivara assut una. Una appi tamaat tassa Kaaka Ivaarlu atorfissaqartitaat tunngavigalugit. Siumullu isiginnillaqqinnerat tunngavigalugit appimut pilersinnikuuvoq. Tassa uanga eqqarsaasiaat produktinngortiinnarnikuuara designerlugu tassa. Tassa al credit, altså, det går til dem. Aap. Suliaralugu assut nuanneqaaq. Torraqaasi, isumassarsiarsi. Kalaallit pilersitaat. Torrak. Ilaa tupin. Assut. Tassa pilersitsisinnaaqaagut uagut nunatsinninngaanniit. Ja. Una appeq aamma pilersinneqarami nunat allat tunngaviginngivillugit. Uagut taamaallaat nunarsuararput tunngavigalugu. Aap, torrak. Taanna torrappoq assut. Aammami immikkut maani ila tulluarsartussaammat maanga allanngortoq. Aap, nunarput nunarsuarmiorpassuaq ingammik Amerikkarmiut nunarput soqutiginikkaarujussuusarpaat paasigaangamikku illoqarfimmiit illoqarfimmut biilertoqarsinnaanngitsoq. Illoqarfiit tamarmik isolereqqasut. Imatut isiginnipallalertaramik. Nå. Kalaallit Nunaanni una appeq atorluarneqarsinnaaguni isumaqassaaq aamma nunani arlalinni assigiinngitsuni atorluarneqarsinnaassasoq. Aap. Assersuutigalugu uddannelsessystemimi ila, Upernavik, Qaqortoq imminut ungasissuarput. Ja. Nuuk, Sisimiut imminut ungasissuarput. Aap. Ilinniartitsisoq Sisimiuniittoq, ilinniartitsisorlu Nuummiittoq. Taakkua imminut malinnaaffiginngissuartarunarput. Immaqaluunniit imminut malinnaaffiginissaq. Taanna nalunarpoq. Taava malinnaalernissaq suleqatimma allat suliaannut isipallassinnaasarneq, imminullu ikioqatigiippallassinnaasarneq. Taanna ammarsinnaagaanni ajornanngillisarlugulu tiguneqarluarlunilu. Taava aamma isumaqartarpoq nunani allani aamma taamatut atorneqarlualersinnaassasoq. Isumaqarluni una økosystemi peqqippoq. Ja. Torrak. Taava nunarput soqutiginartorujuuvoq produktinik nutaanik pilersitsiffigissallugu misilittaaffigalugulu. Torrak. Una allani oqaasissaqarfigajuk? Naa. Immaqaluunniit naamappa? Nå, immaqa isiginnaartut una appimut apeqqutissaqarussi, aperiinnassaasi. Ja. Podcast naannguuleruni taava iserfigiumaarpagut. Ja, apersoqattaarsinnaavusi massakkut apeqquterpassuarnik taava kingusinnerusukkut tigussavagut. Taava, ja, apersoqattaarniaritsi. Nå. Una arlaatigut pissarsiarineqarsinnaava? Ja, iPad-eqqaaruit, App Store-imukarsinnarlutit allassavat Assembler. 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 Katersuisartoq. Assembler. Ja. Katersuisartoq. Ja. Assembler. Lego Concept Kaaka toqqallannikuugamiuk oqarluni. Ilisimasagut Lego klodsitut takorlooriarutsigit. Ja. Aajuna illit ilisimasat, aajuna uanga ilisimasara, taava aajuku ilisimasarpassuagut, ila Lego klodseerpassuugamik. Taava ilisimasagut katersorutsigit. Lego klodsitut, sunaluunniit pilersissinnaavarput. Ja. Taava ukua immaqa maluginiarpat bokseerinngortartut. Ja. Tassa Lego klods. Okay. Torrak. Taava lektionimi bokseriakkasi ataaseq arlaat toqqagukku uummataasilersinnaavat. Assersuutigalugu aajuna. Una uummataasilerpara. Isumaqarpoq toqqoriga. Taava uummataasilerakku collections katersornikuusakka, uummataasilersornikuusakka, ugguuna nassaariuarsinnaavakka. Okay. Ja, aajuna. Taava kikkunnut tamanut ammavoq, aap. Kikkunnut tamanut ammavoq, ja. Okay. Taava ilissi isiginnaartut misilittarsinnaavarsi arlaatigut aamma immaqalu iluaqutaariaannaasoq. Ja. Aamma ilinniarfissuarmi atulerlugu aallarteqqammerpaat. Aap. Ilinniartitsisunngorniat, una appi tunngavigalugu, lektioninik pilersitsigunik, folkeskolimut atuartunut pilersitatik nassiussinnaavaat. Taava atuartup una lektioni feedbackersinnaavaat oqarlutik. Una lektioni iluaq nuanneq. Aap. Ingammik videotai, video atorluarneqarneri taanna iluarpoq. Aap. Immaqaluunniit oqarsinnaapput, naa, tekstitaqarpallaarami, immaqaluunniit linki tuluttoorpallaarami paasiuminaatsilaarpakka. Taava isumaqarluni atuartut aamma ilinniartitsisunngorniartunut feedbackimik tunisisinnaapput. Taava ilinniartitsisunngorniartoq ilikkariartorlugu, okay, atuartut uku fokusia sumiittoq. Aap. Ja. Torrak. Yes. Torrassuarpoq. Atuinnarpara. Ja. Taama. Taanna naammakkallarpoq. Taava arlaatigut, qanormaa. Siammasinnerusumik Kalaallit Nunaanni atorneqalernianngilaq una. Jo. Pilersaarutaava? Imaattoq. Nunaninngaanniit allaninngaanneertunik soqutiginnilluartoqarpoq. Nordiske lande. Imaattoq. Kaka Ivaarlu angalasaramik. Soqutiginnittut kingulliit Finlandiminngaanneersut. Universiteter. Aap. Saqqummiukkatsigu immaqa sapaatip akunnera ataaseq sinnilaarlugu qaangiummat. Assut tupigusukkamik. Aap. Taava oqarlutik. Uagut atuarfitsinni atulerusupparput, tassa taamaattorpiaq atorfissaqartitagut. Torrak. Taava massakkut oqaloqatigiinneq ingerlarujoorpoq. Aap. Taava Kaka angalagaangama eqqaallattaartarpaa Canadaminngaanniit, Norgeminngaanniit, Islandiminngaanneertullu uddannelsessektorit aamma soqutiginnittartut. Aap. Kisianni uagut holdigut mikisuararsuugatta. Asam. Appimut suliarinnittut. Appimut suliarinnittut. Taava akisussaaffik kiveqqasinnaasagut imaattoq. Killeqaramik. Ja. Taava neriunnarpoq alloriarnissamut tigusisinnaanerput taanna nukkakkumaartoq. Periarfissanik ulikkaarluarami una. Aap. Suleqatigitit eqqaasinnaavigit? Ja. Kikkut suleqatigisarpigit? Maani Nuumminngaanniit Jakob Mullvad Jessen. Nammineq suliffeqarfimmi aamma ammaaqqammerpoq. Aap. Uppik Visuals. Taanna ullut tamaasa suleqatigisarpara. Taava uani iPad appimi Ivar Kriegel, taavalu Kaka Lund. Taava appimik udviklerigaangatta, inuit 20 tungaanoorpugut. New Yorkiminngaanneersut, ilai Californiaminngaanneersut, ilai Ukraineminngaanneersut, taavalu ilai, ataaseq maanna suminngaanneersoq. Uku Amerikaminngaanniit sullitakka, Tysklandiminngaanneersoqarunarpoq aamma. Assaami. Taava 2000 qassimili, 13-imili. Una netværk Geerikasipput immitsinnut sulliinnaavittaratta. Aap. Projektimik takkuttoqaraangami taava imaattoq. Sanileriilluta suliarisarparput. Taava apeqqutaanerulluni projekti sumut tunnganersoq. Taavalu styresystemimut sumut tunngaveqarnersoq. Taakku apeqqutaatillugit holdimik sanasarlusi. Sanasarpugut. Aap. Ija. Torrak. Qanoq taamatut siammasitsinneruisiuk suleqatissat tungaatigut? Soorlu taakku allamiut qanoq suleqatigilerpisigit? Aallaqqaammut New Yorkiminngaanneersoq 2012 kammagileriasaarakku Twitterikkut. Taava 2013-imi pulaariartorakku. Sunaaffa marluusut. Aap. Taava taamanili sullillattaartalerakkit freelanceritut. 2014-imi sullingaatsiarpakka New Yorkiminngaanniit, imaattoq intern produktionsplatform, Media Inc., nalunngiliuk Inc., magasiner. Steve Jobs forsidemeeqqaaqqaarami. Aap. Forsidemiippoq Inc. magazine. Aap. Taavalu Fast Company. Ink taava Fast Company taakkua piginnittuat ataasiugami. Aap. Taakkua mediaselskabit marluk sullikkakkit. Internimik artikilinik pilersitsisarfiat designerakkut. Taava taakkua sullissinnarlugit nunatsinni uterama Let Snow pilersippara. Aap. Taava Let Snow tunngavigalugu sullissisarlunga. Taava taamanili suliat ineriartuinnavittaramik projektit amerlatsikkiartorlutik. Taava suleqatigut amerlatsikkiartoramik. Taava naapittuaannartarpugut imaattoq. Ukioq minnerpaamik ataasiaq. Torrak. Torrak taanna assut allamiuna aamma suleqateqarluni. Assut. Suleriaaseq tassa tuluttoortorujuuvoq, tuluttuinnaq. Aap. Allattarpugut, tuluttuinnaq ataatsimiittarpugut. Nuanneqaaq, uanninngaanniit pikkorinnerujorujorujussuit assut. Aap. Imaattoq, nuannertarpoq. Aap. Ilikkarnarsuartarpoq assut. Ilaanni nunatsinni kiserliornalaartarnermut makkuninnga suliaqarneq. Ija. Qanoq amerlatigippa Kalaallit Nunaanni taava makkuninnga suliallit? Qulit ataallugit. Ilumut? Ja. Paasinaarpormi kiserliornarpa. Aap. Taava illit ilinniarneqanngilatit arlaannik atuarfinni uku tungaatigut ila? Pappiaraqanngilanga. Aap. Kisianni ilinniarneqarpunga. Aa. Ilinniarnera uteqattaartuaannartarpoq. Tassa ilinniarnera nammineerlugu pilersittarpara. Aap. Una en vane, habit. Ja. Kalaallisuunngorlugu. Vaneq. Vaneq. Asuk. Pissuseq uteqattaartuartartoq. Taanna pigilernikuugakku, imminut atorfissaqartilernikuugakku, universitetimi atuarnikuunngeriarama. Aap. Taava ileqqoq. Ja, ileqqoq. Ileqqoq. Uteqattaartuartoq pigilernikuugakku ilinniartariaqartarneq. Nammineerluni. Aap. Ilinniartariaqartarneq. Taava ukiut qulit sinnerlugit taanna uteqattaartuartarpoq. Ja. Kursusinik online kurser piseqattaaginnaavittarpunga. Piginnaasakka ineriartortiinnaavittarlugit. Aamma nunarsuup pisariaqartitai allanngoqattaartuartaramik. Taava inuit assigiinngitsut immaqaluunniit soorlu user experience designer, immaqaluunniit user experience researcher. Taakkua. Aap. Universitetini atuarneqarsinnaanngillat suli. Ja. Kisianni akissarsiakkaanerpaat ilarivaat i tech-industrien. Aap. Isumaqarluni, imaattoq. Ilinniartuartarneq taanna uannut uteqattaartuartuusarpoq. Nukkakkiartuinnaavinneq. Aap, ja. Taava onlinemi kisimi ilinniarfiit ilinniartarlugit soorlu videokuit. Onlinemi immaqaluunniit misilittakkat tunngavigalugit. Ja. Ja. Massakkummi aamma internetti ulikkaarami ilikkarfissatut. Allaat Aamma nunarsuaq internettiinnaanngitsoq soorlu ja, periarfissanik ulikkaarpugut. Taakkua periarfissat qanilliartortarlugit. Taanna siullerpaasuaannassaaq. Periarfissaq maaniittoq atorlugu ila. Ja. Taava soorlu assersuutigiinnarlugu assiliveqarpunga. Mikrofonillu taakku atorluaannarlugit pigisakka misilittaasinnaavunga. Misilittaaneq taanna ingerlatiinnaraanni ilikkakkanik ulikkaaraluttuinnassuugut. Uteqattaartuartakkatit, ja, tassa taakkua ineriartorfigiortartakkatit. Taama nalunanngitsigivoq ilinniarniaraanni uteqattaaginnarlugu sungiusarlugit. Aap. Taava massakkut isiginnaartunut oqaluppunga. Nå, aap. Arlaannik sungiusarusukkussi, pikkoriffeqarusukkussi, taamaallaat sungiusarlugu, ingerlatiinnaavillugu taanna kisimi ingerlaffissaavoq. Aap. Imannak ilinniarsinnaanngilagut, uani ilikkarusuppara, isiginnaaginnariarlutaluunniit tutorialini tassa ilikkassavarput. Aap. Kisianni aamma nammineq misilittartariaqassaaq. Taava uanga aamma nammineerlunga taamatuinnaavik ilinniartarama. Misilittaaginnaavittarama. Ulluinnarniluunniit soorlu, ila, saqqummersitassani suliaqartarpunga. Kisianni aamma amerlanerpaat suliakka saqqumminngisaannarput. Kanani baggrundimeerujoortut taskit tunuani. Qanormaa, the bag, aap, of knowledge. Aap. Piginnaasanut, ja, ja. Piginnaasat imaattoq. Tassa taakku atorlugit piginnaasatit ineriartortitatit. Ja. Ja. Taava piginnaasatit atorlugit aakkua saqqummiunnikuusatit. Ja. Suu. Atuarfinni arlaannik ilinniarneqanngilatit? Nå jo, Sorø Akademi imaattoq. Gymnasiarnikuuvunga, aap, kostskole. Ukiut sisamat. 10. klasse, 1., 2. og 3. G. Makkumi uku suliffippi tungaatigut ilikkakkatit? Imaluunniit Naa. Piginnaanitit. Taamaallaat online kurser. Aap. Taakkua uteqattaartuartarput. Ja. Massakkut katillugu kursusini 27 pisinikuuvunga. Ukioraluit kingulliit. Taava kursus ataaseq 40 tiimit pajaajusarpoq katillugu. Ja. Kisianni tamangajammik naammassinikuunngilakka. Aap. Misigisimavunga una ilinniagaq soqutiginanngitsoq, imaluunniit atorfissaqanngitsoq. Aap. Matoqiarlugu tulliani ingerlaqqittarpunga. Aap. Taava nammineerlunga aquttarpara suna ilikkassanerlugu, Ja. Atorfissaqartitakka tunngavigalugit. Uanga. Immaqa atuarfinni taanna allaanerugami. Nipangersimaannarlutit ukua ilinniarujuinnassavat. Ja. Uku pisariaqanngitsut. Immaqa pisariaqartinngisavunga amerlanerpaat ilinniartarpunga atuarfimmi. Ja. Tassami. Atuarfimmiunni ilinniarneqartartut imaattoq. Atuarneq isumaqartarpugut silittorsarnermut tunngasoq. Ja. Kisianni silittorsarnermut tunngaveqanngilaq. Suleriaatsimununa una tunngaveqartoq. Suleriaatseq atuarnermi uteqattaartuartarpoq. Qanormaanna taagit Liam. Bane. Ileqqoq. Ileqqoq, ileqqoq pigilernissaata tungaanut. Ja. Taava disciplinigissaarlutit taanna ileqqoq pigilerukku sunaluunniit suliaq ingerlatilersinnaasarpat. Tassa taanna ileqqoq ineriartortippat. Tassami sunaluunniit taamaagannarpoq ila. Ia, ilisimasat nutaat takkussortuartaramik. Taava universitetersimasuuguit immaqa inunnut ilaannut imaattarpoq. Ukiut sisamat arfinillit tungaanut universiteternikuugama. Tassa ilisimasassakka inissipput aallartissinnaanngorpunga. Suu. Taava kisianni ilisimasassat tassani unittussaannginnamik. Aatsaannguaq ilisimasassatit aallartilersut. Ja. Ileqqoq taanna pigileqqammerpat, ileqqoq atulersinnaavat. Kisianni siusinnerujussuarmi, ia. Siusinnerujussuarmi taanna ileqqoq pigilersinnaavat. Soorunami kostskolerallarama. Atuarfik taanna sakkortulaarami disciplinit tungaatigut. Aap. Disciplineqarpiarnanga, tassami kalaaliugama, kalaallit uagut disciplineqanngillat. Disciplinigissaarneq taanna pigilernikuuara. Ja. Taava sunaluunniit massakkut aqqusaarsinnaavara. Taavalu aqqusaagara, misigisimasarpunga qaangertuaannarsinnaallugu disciplineqarama, jeg kan godt holde det her ud. Soorlu uanga Mark, aperisinnaavakkit, illit sorliorusunneruit, silatorusunneruit, eqiasullutit, immaqaluunniit disciplinigissaarusunneruit, silatuallaarnat. Taanna, kingulleq. Disciplin. Ja. Ja. Tassa disciplin taanna uteqattaartuartartoq, tassa taanna kinaassutsit. Disciplineqanngikkaanni silatullunilu sumut ingerlasarpa taava? Tassa ilisimasaq uninngaannartoq. Ja. Atornagu. Atornagu, ja. Disciplineqaruit ilisimasaq ingerlaassaaq. Immaqaluunniit ilisimasaq nutaaq pilersikkiartugaassaaq. Ja. Atuartarnermi aamma una ulorianalaarami imaattoq. Atuartuulluni ataaniittuartarputit. Ja. Illit qulinniittoqartuartarpoq ilinniartitsisut immaqaluunniit censorit. Taakkua nalilertarpaatsit qanoq pikkoritsiginersutit. Ja. Taava taakkua naliliisussat aallaavigalugit, ileqqoqartarputit. Taava taanna kulturi pigileriartugaassavat. Naammassiguit ilinnut tulluarnerpaat sulisuunissaq. Imaat arbejdsgiveriunngitsoq, aallartisaasartuunngitsoq, pilersitsisartuunngitsoq, ittuunngitsoq. Ja. Qanormaa taanna ileqqoq, ileqqoq. Ileqqoq. Ileqqoq taanna arlaalluunniit ilinniarsimasaq ileqqoriinnaleraanni atuarfimmi pingaaruteqartorujussuussaaq aamma ingerlateqqiinnarnissaa ila. Soorlu aallartinnissaa. Taava, ukiu-, ja. Soorlu matematikki. Uanga nalulertuaannarpakka unikkaangama. Aap. Ingerlateqqinngisaannarakkit, atunngisaannarakkit. Taava, aamma ilisimasariaqanngilatit sakkussatit ukua ineriartortartut. Ja. Sakkussagut. Ukiut 50 qaangiummata lommeregner nalinginnaasuunngilaq. Kisianni massakkut lommeregner ila avanceriungaarmata, sakkortungaarmata, sunaluunniit massakkut kisissinnaavat. Ja. Internettillu atorlugu tunngavigalugu, okay, una kisinniarukku qanoq kisissavara. Atorfissaqartitatit qanittuaraapput, aasariaapput. Taava taanna kisereerukku, inernera nassaarigukku, inissippoq ipeqarsinnaanngorpat. Aamma taanna iperaasinnaaneq pingaartorujuuvoq. Taava alloriaqqissinnaanngorputit. Ja. Eqqaalerikkakku taakku generationit massakkut. Aap. Qamma taasarpaat? Millennials taavalu, Millennials, Gen Z, massakkut Gen Z inuusuttut. Ja, Liamikkut. Liamikkut. Uagut illit aamma millennialiuvit? Millennialiuvunga, ja. Avocadotortartut. Taava, Qanormaa, uatsinni utoqqaanerit. Boomers. Boomers. Taava eqqaariarakku una, ai, qanormaa, sunamaa eqqartoriattaangua? Uus. Disciplini. Aap. Disciplini taavalu. Ja. Pissusissami neqquineq. Qanorooq? Pissusissami eqquineq. Disciplini. Taava. The winning discipline. Eqquil. Teknologi ineriartornerani aamma inuit, qanoq, silatunerat allanngoriartuaarami ila soorlu eqqartornikuuarpummi aamma inuusuttut massakkut ilinniartariaasaat allaanerujussuugami internetsimi takoriaannaagamikkut. Uanga neralaannguamiippoq toortarunikku nassaarissavaat. Taavalu aamma soorlu lommeregneri taanna eqqaasat. Ukiut qulit qaangiuppata inuk nukittunerpaaq, inuk kreativiusoq. Pissutigalugu ullumikkut maannamut inuk nukittunerpaaq silatuujunikuuvoq. Kisianni silatussuseq massakkut demokratiseernikuugatsigu internetsikkut. Massakkut apeqqutaalernikuuvoq ukua ilisimasat tunngavigalugit suunuku periarfissat pilersissinnaagitit, suunuku produktit pilersissinnaagitit. Kreativiuneq isumaqarpoq. Ilisimasat, imaluunniit aallaqqaat immaqa eqqaariarutsigu. Inuk silatooq ilisimasanik ulikkaartoq, kisianni kreativiunani. Ilisimasarpassuaqarpoq, kisianni ilisimasai uninngaannartut. Soorlu computer. Ja. Kisianni inuk kreativiusoq takugutsigu, immaqa ilisimasai annertuallaanngikkaluartut. Kisianni kreativioriarami oqaaseq kreativ, kreere, evnen til at kreere, pilersitsisinnaaneq. Ja. Ilisimasai annertunngikkaluartut, kisianni taakku ilisimasat tunngavigalugit pilersitsisinnaasoq sorujussuarnik. Ja. Taava massakkut silatuniarsarineq iperarsinnaalernikuuarput. Silatunissamut paasissutissat ilisimasassat. Tigusariaangaaratsigit qamaniitsinniarsarisarneri. Taanna ipeqalaarsinnaavarput. Kisianni kreativiunerput taanna nukkassarlugu. Aap. Taava soorlu nunarput periarfissarpassuarnik piginnaasarpassuarnillu ulikkaarpoq. Kisianni silatuut tunngaviginngaratsigit periarfissarpassuit uninngaannarput. Inuit kreativiusut immaqa killeqalaaraluartut soorlu una iPad appi takoqqammerparput. Inuit ikittuararsuulluta. Appimi pitsaasorujussuarmik nukittoorujussuarmik pilersitsinikuuvugut. Ja. Kreativiugatta. Silatunerpaanngikkaluarluta kisianni kreativiunerpaajulluta. Tassa siunissami inuit ujartorneqalertussat inuit kreativiusut. Inuit silatuuninngaanniit pingaartinneqarnerulissapput inuit kreativit. Taava inuit immaqa isaasalerlugit silatoorujussuit. Immaqa kreativinut isiginnittarput kunstnertyper. Kisianni inuit kreativit kunstneriusariaqanngillat. Ja. Aap. Soorlu sandsynlighedsregningimi. Sandsynlighedsregning illit nalunngilara? Taanna udråbstegn atorlugu soorlu syv udråbstegn er lig med 5040. Naamik. Sandsynlighedsregning imaappoq. Soorlu syv udråbstegn er lig med 5040. Pissutigalugu syv gange seks gange fem gange fire gange tre gange to gange en. All right. Arfineq-marlunnik korteqaruit. Syv kort ilaa. Taava kortit aana en, to, tre, kisitsisoqarput syvit tungaanut. Ja. Taava qanoq kombinerersinnaanerit taakkua arfineq-marluaqqat. 5040-riat assigiinngitsunik kombineriinissamut. Nå, ja. Periarfissaqarputit. Kortit arfineq-marluinnaagaluartut, kisianni periarfissat 5040. Ja. Inuit kreativit periarfissat taakkua 5040 tungaanut nassaarisinnaavai. Inuk silatoorujuk arfineq-marluk takusinnaavai. Aap. Torrak. Taanna pajak. Taava eqqarsarnalaarneruala. Taava. Aamma allat. Immaqa uku qimalaariarutsigit. Taava ilissi aamma suliaqarpusi massakkut aallarfiit taamatut atilik. Ja. Namminersortunut imaluunniit aamma sulisunut. Aallartisaasartunut. Aallartisaasartunut. Aallartereernikuugaluartunut aamma. Aamma, ja. Ukiorpassuit namminersoreernikuugaluartut. Taanna oqaluttuarilaarniaruk qanoq innersoq. Ja, aasap aallartilaarnerani 30 dages kursusimik pilersitsigatta Svend Hardenbergilu. Aallarfimmik ateqarpoq. Aallarfik tassaavoq ullut 30 ingerlaneranni aallartisaasarnermut pikkorissaaneq. Pikkorissarneq. Taava suliffiutitaarnissamut immaqaluunniit suliffiutilinnut. Tamarmik. Tamarmik. Maajip qeqqaninngaanniit juunip qeqqata tungaanut holdit siulliit ingerlakkatsigit. 12-it aallartillutik peqataapput, qulit naammassipput. Ja. Affai, aatsaat aallartisartut, affai ukiorpaaluit ingerlarsoreernikut. Aap. Kisianni alloriaqqinnissamut immaqa suli piareersimavallaanngitsut, kisianni ikiorlugit, pikkorissarlugit. Aap. Taava accelereret forløb taama taasarpaat. Nammineq uagut accelereret forløbimi aamma peqataareernikuugatta Paluuni, una Made in NY New Yorkimi. Ja. Taakkua assut pissarsiaqarnartorujussuusaramik. Aap. Taamakkua ilikkartakkat nunatsinni aamma tunniukkusunnartaramik, nunatsinni aamma atulertillugit. Europaminngaanneersut suleriaatsit eqqarsartariaatsillu atuunnarnagit kisianni aamma ila allaninngaanneersut aamma ammaffigilaarlugit. Ja. Ja. Antorrak. Ja, tassa aallartisaaseq namminersortullu. Nunatsinni. Assersuutigalugu qulit sanileriitsikkukkit. Tamarmik aallartisarput. Aporfigineqaqattaartartut tamangajavimmik assigiipput. Kisianni immitsinnut ikioqatigiippiarneq ajoratta. Matoqqasorujummik maani ingerlatseriaatseqartaratta suliffeqarfinnik, ja, imaluunniit produktinik. Aap. Isumaqarpoq aamma inuppassuaqartoq kukkuffiusartut, imaluunniit aporfiusartut, allat aamma kukkuffigisaraat aporfigalugillu. Eqqumaffiginikuunnginnamikkit. Pissutigalugu ammarsarfigineqarnikuunnginnamik oqarfigineqarlutik, nå, ukua aporfigisinnaavatit, aporfiukkit, imatut iliorsinnaavutit. Ja. Amerlasoorpassuit soorlu pappiaarsornikkut kukkusarput, aamma uanga kukkusarpunga, suli ullumikkut mannamut pappiaarsornikkut kukkusarpunga. Aap. Kisianni taanna uteqattaartuaannartariaqannginnami, aamma allatut iliuuseqartoqarsinnaasarami. Taava ukua aporfigineqartartut ullut 30 ingerlaneranni aallartisaasartut namminersortullu nukkassartarpagut, ukua aporfigilerussigit, aakkua nukissasi, aakkua sakkussasi, aakkualu periarfissasi, aakkualu eqqarsartariaatsit assigiinngitsut atorsinnaassasi. Taava qulequttat 18-it assigiinngitsut sammineqartarput qaammat ataatsip ingerlanerani. Ja. Ilaasussaavunga tassani. Ja. Taava tassani qaammatip iluani. Aap. Ullut 30 ingerlanerani suut pingaarnertut suut sammisussaavugut? Immaqa aallaqqaattut uanga illit pingaartinnerpaasat nammineerlutit nassaarissavat. Kisianni uanga pingaartinnerpaasara nammineq inuttut. Ja. Nunatsinni aallartisaasarnermut. Suli nunatsinni, den er meget spæd. Qanoq oqartarpat? Spæd. Immature. Ja, immature. Perungavallaannginnami nunatsinni aallartisaasarnermut kulturi. Amerlasoorujussuit tunngavigisarpaat, jeg har en rigtig god idé. Ja. Idémik peqarpunga torraasorujuk. Isumassarsiaq. Isumassarsiaqarpunga. Taava isumassarsiaq aallaavigalugu aallartinniartarneq. Kisianni isumassarsiamik tunngavikkami. Ja. Isumassarsiamik aamma tunngavigisaannarpoq. Taamaallaat isumassarsiamut tunngaveqartoq tunngaveqarfia aallartisaasoq. Inuit allat isumassarsiaq taanna soqutiginngilaat. Aamma soqutiginngittuaannartussaavaat. Aap. Taava isumassarsiamik tunnganngilaq, Mark. All right. Isumassarsiaqaruit arlaannut, isumassarsiaq taanna ullup aappaani dag 2, tassani sammissavarput. Ja. Ullup aappaani isumassarsiat iperassavat. Iperarnissaanut ikiussavakkit. Okay. Pissutigalugu isumassarsiamik tunnganginnami. Taava isumassarsiamik tunnganngikkuni sumummiuna tunngasoq. Immaqa inuit ilaat eqqarsassapput, det handler om udførslen. Qanoq isumassarsiaq pilersinneqarnera tassunga tunngavoq. Ja. Pilersilluarsimagukku atorneqalerluarumaarpoq. Aap. Kisianni aamma tassunga tunnganngilaq. Pissutigalugu isumassarsiaqarsinnaavoq nukittooq torraanerpaaq, pilersitallu torraanerpaaq. Kisianni ajornartorsiummik imaattoq, ipeqartitsinngikkuit, Imaluunniit ajornartorsiummut sakkussamik tunisinngikkuit. Inuit ajornartorsiutaannik peertitsisinnaasoq. Taava isumassarsiat pilersitallu atorneqalernavianngillat. Pissutigalugu pingaarnerpaajuaannarpoq ajornartorsiutaasut piiarnissaat. Ajornartorsiutinut sakkussat, ajornartorsiutinut piiaasinnaasut, tassa taakkua pingaarnerpaajusartartut. Isumassarsiat vakaagaluartoq, pilersitat vakaagaluartoq, kisianni ajornartorsiummut tunngaguni ajornartorsiutivik, taava taanna ajornartorsiutivimut peersitsisinnaasut. Aap. Taava ingerlalluarsinnaavutit. Nå, assersuutigalugu jaja.gl, taanna online, ja, dagligvarehandel. Perfektiunngilaq, kisianni atorneqarsuarpoq. Inuit pisiortoqattaaginnaavipput. Pissutigalugu ajornartorsiummik nassaarnikuugamik, taavalu taanna ajornartorsiut piiarsinnaallugu. Taava pilersitsisua aamma nalunngilara, aamma inuttaat nalunngilara perfektiunngitsoq. Kisianni ajornartorsiummiikkami taavalu ikiuilluni. Tassa ingerlalluarput. Aap. Tassa immaqa taanna ilikkartikkusutaaq pingaarnerpaaq. Aap. Isumassarsiaq iperarlugu, pilersitaq iperarlugu, kisianni fokuseerfigalugu sunaana ajornartorsiut aaqqinniariga. Pilersitseqqaartussaapput ilaa ajornartorsiuteqarniarput. Ja, tassa amerlasoorujussuuvoq oqartarami, isumassarsiararpunga toqqaasorujussuaq. Aningaasanik tuneriarussinga pilersissinnaavara, aallartissinnaavanga. Taava aningaasanik tuninngikkussinga, tapersersorneqanngilanga. Kisianni aningaasanik aamma tunnganngisaannarami. Aningaasat siulliusussaagallat. Taama siulliunngisaannartut. Aningaasat kingulliujuaannavittarput. Tununni aningaasaateqaruit tassa isumaqarpoq, imaattoq. Ingerlaffiit, ima sammiffiit ajunngitsuusoq. Tununni aningaasaateqanngikkuit kukkusumik sammiveqarputit. Taava qanoq taanna paasisassaava iluamik? Soorlu ujartortariaqassooq taanna aqqut aningaasat. Immaqa isumassarsiamut sammiveqangaaravit tununni, immaqa taskinni, rygsækkinni aningaasaateqanngilatit. Taava paasiniartariaqarpoq taanna ajornartorsiut aaqqinniarsarileruk oqaatigisattut. Ajornartorsiut nassaarisinnarlugu, ajornartorsiullu annertussusaa maluginiarlugu paasiniarlugulu qanoq annertutiginersoq. Taava aqqut nassaariartorlugu tassa. Nassaariartorlugu. Taava nassaariartornerani aningaasat nammineerlutik takkukkiartugaarusaartarput. Kisianni aningaasat tassa batteritut uanga isigisarpakka. Ja. Batterierussinnaavutit, kisianni aamma opladersinnaasariaqarput batteriit. Nammineq. Nammineq. Nammineq illit opladeqartariaqarputit. Taava taakku tapertittarnerit aamma aningaasanik tapiisarnerit, tapertittarnerit soorlu aallartisarniarluni. Taakku, qanormaa oqariaravit aningaasat kingulliusuaannarput. Taava ingerlateqqaarlugu nammineq pilersikkusutaq. Tapertinniarneq tunngavigukku aallartinniarnermut. Aallartinniakkat uanga nunarsuanni aallartissanngilat. Taava aningaasat kingulliullugit una suliareqqaarlugu pilersikkusutaq. Aap. Taava taanna ineriartorteriarlugu aatsaat. Ja. Soorlu. Imaluunniit pilersitsereerpat taanna takuneqarsinnaanngorpat, illit aperitinnikuuit, Mark? Tapiiffigisinnaavakkit? Naa. Naamik, okay. Naamik. Ata. Naa. Naamik, taamatut aperitinnikuunngilara. Okay. Taava soorlu uku eqqarsaatigalugit sponsorikkujuit. Sponsorit immaqaluunniit suliamut ikiuerusuttut. Ja. Ja. Taamaattoq, imaattumut vloggiliannut sponsoriullattaasoqarnikuuvoq taava aperillutik nammineq tapiisinnaanerlutik taava. Killormut saassinnaagukku, så har du virkelig fat i noget. Qanoq killormut saallugu? Uanga illit qinnuteqartarnerit tunngavigiunnaarlugu, kisianni inuit qinnuteqartarnerat ikiuiniarnermut. Nå, tunngavigiunnaarlugu. Qinnuteqarnera taakku. Ja. Aperipput. Ja. Nammineq aggerput. Lige præcis. Taava qanormaa. Una suliariniaqqaarpara soorlu vloggini siulliullugu suliarisara. Aap. Takuneqarsinnaanissaa, qanoq sunniuteqarnersut, qanoq takuneqartiginersut. Soorlu qinnuteqarnissannut aamma Iluaqutaaqaartussaagami taakku vloggit takuneqarsinnaappata. Aap. Taava anguniaqqaartuaannarnikuuara taanna. Suliareqqaarnissaa aningaasaqaavinngitsumik nammineq piumassusinnik. Aap. Assigiinnarpaa aamma sinneri suliarisartagakka taakku tungaatigut. Aamma assigiinnarpaa soorlu filmiliorniaraanni, filmiliorniaraangatta uagut. Siulliuttuaannarparput pilot. Piloti takusassaq suna suliariniarnerlugu. Aningaasartaqanngilaq, suleqataasut aningaasarsinngillat, uanga aningaasarsinngilanga. Taava nammineerlutik piumassuseq atuinnarlugu taava suleqataapput. Suliarivarput taanna. Taava pilotiarinnguanik sanavugut. Soorlu Kiinappalimmut filmiliuleratta marluk pilotit sanavagut, Ujarneq filmiliortittut taavalu Kasper. Taakku tamarmik aningaasartaqaavinngillat. Taava taakkua atorlugit takusinnaanngoramikku, takutissinnaanngoratsigu suna suliariniarnerlugu sunalu angusinnaanerlugu aatsaat qinnuteqarpugut. Aap. Taava qanormaa. Ja. So. Piginnaasatit takuteqattaarsinnaagukkit uteqattaartumik, soorlu disciplinigissaarluni taanna eqqaaqqissagaanni. Ja. Tassa inuit tatiginninnerat ilinnut annertusiartortarpoq. Uteqattaartumik takutitseqattaaginnavittaruit. Ja, tuluttut taasarpaat consistency. Consistency. Ja. Ingerlatiinnarlugu. Taava nammineerluni ilusinikkiartuaarluni. Ja. Torragisarigaana Ujarniup assersuutigisartagaa Ujarneq Fleischer. Aap. Ujaraaraq. Aap. Tigugaanni uungalu inissittarlugu. Taava ullut tamaasa ullormut ilisisarluni. Taava aallaqqaammut soqutaanngilaq, anguniagaqanngilaq, kisianni ingerlatiinnaraanni ilisisarluni. Aap. Ullut tamaqqinnaavisa taava inuit soorlu isigileraluttuinnassaaq aassuusoqartaruna. Sunaana. Taava sivitsoriartornerani soorlu isigineqarnerujussuussaaq. Amerikamiut aperisarput. Balloonimik pilersitseqatiga. Marlunnik NBA-eqarpoq. Hun har en rigtig høj uddannelse. Aap. Qaffasissumik ilinniagaqartoq iluasaarnini. Kisianni ataatsimeeqateqaraangatta investorit imaluunniit partnerit aperinnittuaannartarput. Nå, suunuku pikkoriffigigisi? Taavalu suunuku ullumikkumut mannamut pilersinnikuugisi? Taavalu takutinnikuugisi? Ja. Aperisoqanngisaannartarpoq. Aperisoqanngisaannartarpoq. Sutulunna ilinniarnikuusutit. Ilinniarnikuusutit. Amerikami taanna tassa allaanerussutaat. Suunuku pikkoriffigitit tassa taanna apeqqutigineqartartoq. Kisianni maani nunatsinni ukua Skandinaviaminngaanniit ileqqut tunngavigalugit, ja, tunngavigisaratsigit aperisarpugut, nå, sutulunna ilinniarnikuusutit. Taava oqarami uanga universiteternikuunngilanga. Taava tatiginninnerat appangaatsiassaaq. Qanorluunniit ingerlalluartigaluarama, takutitseqattaartigaluarama, ima, tatiginninnerat suli appassaaq. Appasissaaq. Pappilia peqqutaaginnarluni. Pappilia peqqutaalluni, ja. Kisianni taanna neriuutigisaqaara assut siunissami allanngoriartugaarumaartoq nunatsinni. Ila inuit, ja, aperinerusarlugit, nå, suunuku pikkoriffigitit. Pissutigalugu uagut kalaallit pikkoriffinnik ulikkaarsuarsuaratta. Assut. Kisianni ataqqinngitsigit, imaattoq. Saqqummiisimalluanngillat. Taava uanga qujasaqaanga tassami Amerikami netværkitaarnikuugama ataqqinnittorujuit uanga piginnaasannut. Taavalu soorlu ukua ukiup affaa sullitakka cryptocurrency-mik suliaqartut. Qaammat ataasiinnaq sullittussaagaluarlugit kisianni massakkut qaammat arfinilinngoreerput taavalu suliassat annertusiartuinnarlutik. Nuannersuarluni. Aap. Tassami tatiginninnerat sakkortungaarami. Ja. Ja, taanna uanga aamma malugilaarnikuuara taanna. Aatsaat aallartikkiartorpunga nunatta silataani suleqateqartarlunga. Aap. Taava kisianni malunnartorujussuuvoq uku suliarisimasakka takullugit taanna kisimi aallaavigillugu suleqatigiumasaraanga. Aap. Uku ilinniarsimanikkaangakkit, ilinniarneqanngilanga uanga. Kisimi aamma soorlu internetsimi taavalu misilittaaginnarlunga. Taava iluartorujussuuvoq taakku, naleqqiullugu maani aamma suleqateqartarnikka taakku aperisuaannarput aamma sumi ilinniarnikuunersugut. Aap. Taava tupattuaannarput ilinniarneqanngikkaangama. Taava kisianni naggataani suliarisara produkti aatsaat naammassigaangat uppernarsisarlugu taanna pikkoriffigiga. Kisianni tassa uterfigeqqissaagaanni sakkussagut akornatsinniittut nukittungaaramik, pitsaangaaramik, tassa sunaluunniit massakkut soorlu misigisimanarpoq aallussinnaallugu, pilersissinnaallugu. Immaqa suli atorneqartarunarpoq sekretæreqarneq. Asuk. Sekretæreqartoqartarpa suli? Naluara. Sekretære taarsertinnikuuvoq computeriminngaanniit. Qanoq taarsertinnikuuvoq? Sekretæreqartarnikuupput qarasaasiat atugaanngikkallarmata. Kisianni qarasaasiaq pilersinneqarmat atorneqarlualerlunilu sekretære atorfissaarunnikuuvoq. Taava makkua soorlu ataatsimiinniarpunga, taakku computerimiissapput, kalenderimiissapput. E-maileqarputit. Nammineq nipiliussapput ataatsimiinngialeruma. Ja. Tamakkuuku piviga? Kisianni nalunngilara suli sekretæreqarlutik sulisoqartartoq. Ima, ha? Immaqa ministeriunerusut. Embedsmand sekretæreqarneq ajorunarput, ja. Qaffasinnerusumi inissisimasut sekretæreqartarlutik. Aa, Marlene. Ja. Ja. Kisianni sekretære massakkut atugaarpiarunnaarnikuupput kommunikationsmedarbejderiunerusut atorneqartarput. Ja. Aa. All right. Kisianni soorlu oqartarpugut, nå, ukua suliffeqarfiit immaqa stillingit taarserneqalissapput makkunaninngaanniit. Imaluunniit soorlu Qeqertarsuarmiikkami 2017-imi eqqartoratsigu imaluunniit siunnersuusiarigakku workshoppertitsigama imaat katersortarfianni. Qeqertarsuup siunissaa takorloorlugu killeqartitsinngiivilluni, asuli fantasersuarluni. Taava siunissaq ilusilersorlugu, assitalersorlugu, aajuna Qeqertarsuaq 2050-imi. Soorlu pilerinarsuaalerluni. Taava ila siunissaq ilusinimmat. Aap. Taamatut Qeqertarsuaq pilerinarsivoq. Inuusuttuaqqat pilerinninnerulerput Qeqertarsuarmiinnissaminnut. Taavalu immaqa Qeqertarsuarmi najugaqanngitsut Qeqertarsuarmi nuukkusulissapput. Siunissartik ilusilersuarnikuugamikku soqutiginartoq. Taava inuit asum akiakaatilerlugit. Ja. Kisianni soorunami taamaattoqanngilaq asuliuna workshoppertitsigatta. Taava tassani eqqaasamma ilarigamiuk immaqa alloriarnissap siulliup ilarivaa kloaksystemiliornissaq. Illut tamaavimmik kloaksystemeqartilerlugit. Anartaajaasarneq makkua puussianik atorunnaarlugit. Aap. Taava katersortarfik nipaakkami. Aap. Taava periarami qanoq isumaqarpisi? Taava nipaalaarsinnarlutik ataaseq inersimasut toqqaanerulaaq qisuariarpoq. Anartaajaalerisormi sussagami. Taava. Kisianni ilaa imaakkami. Marked ineriartortikkaanni. Aap. Atugaasut ilai iperarneqartarput. Kisianni atugaalertussat nutaat takkuttarput. Taava immaqa kloaksystemimut driftslederiunissamut tulluarnerpaaq immaqa taanna anartaajaalerisoq. Misilittagaqarami. Nutaanimmi inissiffissaqartuaannassooq. Ia. Soorlu user experience researcher. Tamakku atuarneqarsinnaanngillat kisianni akissarsiagissaarnerpaat ilarivaat inden for tech-industrien. Taakkua markedimi assami, nutaajupput, atorfissaqartinneqarput, kisianni suli uddannelsessystemimi reflektereqqanngillat. Kisianni tassa stilling nutaat takkuttuartarput. Assami. Aap. Ilai tammaraangamik nutaat takkuttuartarput. All right. Nå, tassanngaanniit ingerlaqqilaassuugut. Ato. Suliffeqarfiit eqqarsaatigillugit. Suliffiuteqarputit Kalaallit Nunaanni, taavalu Amerikami, Brooklynimi. Taava uku suliffeqarfiit assigiinngissutaat Kalaallit Nunaanni maani nunatsinni taavalu Amerikami. Qanoq illit taakku oqaluttuarisinnaavigit qanoq soorlu. Pitsaaqutai tamarmik vakaaqutaalu imaluunniit vakaaqutaat qanoq oqartarpa? Assigiinngissusaat. Naamik. Pros and cons, ja. Tamarmik, soorlu. Immaqa aallaqqaattut ajoqutai, ja. USA-mi kulturiat iluarinerpaarpaasara. Aallartisaaguit ilikkapallattarpat aallartisakkat agguarlugu fasinut arlalinnut. Maani nunatsinni aallartisaaguit, agguaaneq atorneqarpiarneq ajorpoq. Aallartisaaguit fokuserfigisat slutmålet. Soorlu oqarutta, aallartisaanissamut assersuutigalugu pilersitsissasuugutta maani Nuummi. Suliussaavoq soorlu caféliorusuppugut. Tassa caféginnaavissuaq taanna tunngavigalugu. Café pilersissinnaanngikkutsigu system ajorpoq. Aap. Kisianni facinik agguagataarneqannginnami ilaa cafémik pilersitsitsinissaq. Immaqaluunniit caféginnaanngitsoq kisianni caféerpassuit. Jeg vil gerne lave Grønlands version af Starbucks. Aap. Kalaallit Nunaanni Starbucksi. Atserlugu kantiinat. Aap. Ja, kantiinat suliffeqarfik pilersinniarparput. Aap. Kisianni taanna agguagataarnissamut maani kulturinnginnatsigu. Taava facinut assigiinngitsunut agguagataarsinnaagukku milepælerpassuit anguneqartartut. Soorlu immaqa Super Mario taanna biilertut. Checkpointseqartarpoq. Aap. Mario Kart. Checkpointseqartarpoq. Ja. Tassa taakkua checkpointsit. Checkpointserpassuarnik pilersitsisinnaasuugutta. Checkpoint tikinneri tamaasa nukinnik tunisinneqaqqinneq ilaa. Kisianni aallaqqaattut checkpoint siulleq tikissinnaasariaqarparput. Taava taamatut agguakataarinnittarneq maani atugaanngivikkami. Taavalu suli ansøgningskultur atorneqartorujuulluni. Ja. USA-mi forretningsplanit atorneqanngivittarput, forretningsmodel atorneqartarput. Forretningsmodel tassaavoq, hvordan tjener du penge? Qanoq aningaasarsiortarpit? Aap. Taava oqarsinnaavutit, nå, annoncinik tuniniaallunga. Maani kantiinat aallaavigissagutsigu immaqa oqarsinnaavugut forretningsmodellerput, caféugut tamarmik specialinik paajaqassapput nunaninngaanniit allaninngaanneersut. Aap. Taakkua aallaavigalugit aakkua nerisassat assigiinngitsut qaammatit pingajukkaarlugit allanngorartartut. Tema allanngortarluni. Tassa forretningsmodel, inuit isertarput, neriartorlutik taava specialinik paajanik pisiartorlutik. Aap. Tassa, det er forretningsmodel. Taava forretningsplanitut immersuerulortariaqanngilatit pissutigalugu inuit tamaavimmi immaqa tamangajammik nalunngilaat forretningsplan eqquunngisaannartarpoq. Kisianni suliatuunneqarpoq. Taavalu ukua 2 års budget, 2 års budgetiliorneq USA-mi atorneqarpianngilaq forretningsmodellimut suli tunngasarami. USA-mi tunnganerusarpoq una, okay. Facitikka imatut agguakataarnikuuakka. Taava imatut tikikkiartuaarnissaanut pilersaarusiornikuuvunga. Kisianni allat sangulaarnissatsinnut suli ammavugut. Aap. Taava maani tassa aallartisaasartut aningaasanik pikunik aallartisagartik naammassinissaanut tunngaveqartarput. Aap. Taava aningaasanik pigama aallartinniagara naammassisinnaavara. Aaliuna naammassisussaanngitsoq, ja, aaliuna aallartivittussaq, taavalu aallaqqaattut aningaasanik piumasaqarsimaguit illit nammineq pilersinnikuunngisatit, sanngiittuararsuullutit nikorfassaatit. Nammineerlutit, ja, aningaasat taakkua illit pilersissimasuugukkit nukittoorujussuullutit nikorfassaatit. Artorsalissagaluaruit nukittuujullutit artorsarfitit qaangersinnaavatit. Allat aningaasaataanik tunineqarsimaguit artorsaleruit nukilaangaaravit sequmissaatit. Tassa taakku, ja, kulturi assigiinngissutaat aallartisaasarnermi. Aap. Taava nunatsinni immaqa nukittoqqutaa, USA-mi sanilliussagutsigu, nunatsinni immitsinnut tapersersornikkaarujussuuvugut. Aap. Aallartisaasartunik ujartuisangaaratta, atorfissaqartitsisangaaratta. Taavalu maani nunatsinni aallartisaanissaq nalunanngittuararsuuvoq, immaqa nalunanngippallaarporluunniit, aap, uanga isumakka malillugit. Sapaatip akunnera ingerlanerani arlaannik itiimik imaluunniit isumassarsiaqaruma pilersissinnaavara Facebook-sideliorlunga, suliffeqarfimmik pilersitsillunga, pressemeddelelseliorlunga, taava inuppassuit qisuariassapput tapersersorsuarlugu. Kisianni taamaattorpassuarnik takusarpugut. Kisianni immaqa qaammatialuit ingerlaneranni panertooqqittut. Tammassapput. Tammassapput. Ja. Tassa nunatsinni aallartisarnissaq ajornanngitsuararsuuvoq, tapersersortipallattarpugut nunaqqatitsinninngaanniit, aamma taanna tammanngisaannassaaq. Tassa nukittoquterput. Kisianni aallartisartakkagut nunani allani aamma aallartisassasuugutsigit sanngiissuarpugut. Ja. Misilittaakinnerugatta maani. Taanna pequtaalluni. Ja. Soorlu. Assut. Imaqaana uanga nipittorakkuuna. Ajunngilaq massakkut. Kisianni amerlasoorpassuupput assigiinngissutaat. Aamma. Highlighterissaguma immaqa taakkua marluk eqqaassavakka. Aap. Fashionik eqqarsartannginneq. Taavalu maani aallartisaanis maani ajornanngitsuaraasoq taavalu naammassipallattartut. Problem ajornartorsiutinullu tunngavallaarnatik kisianni isumassarsianik tunngasorujuit. Taavalu ansøgningskultur nammineq aningaasanik pilersitsinngikkaluarluni kisianni qinnuloorneq. Ja. Eqqaariarakkit uku aamma imaattut Facebook-sidemi pilersitsilluni. Suliffiutillit namminersortut amerlasoorujuit massakkut maani atortorujuugamikku Facebooki. Taava soorlu tassani isumagisarlugit bestilisarnikuuvugut immaqaluunniit reklameerisarnikuuvugut assigiinngitsut. Taava illit oqaatigereernikuuat illit taamatut Facebooki atornagu. Taava iluaqutigisinnaasai, iluaqutiginngisaalu taakku nassuiarsinnaavigit sooruna illit atunngikkit? Uanga nammineq eqqarsartariaaseqartarpunga suliffeqarfiit social media atorfissaqartinngisaannarpaat. Aap. Social mediami saqqummisisimaneq soorunalimi iluaqutaasarpoq. Inuit eqqarsartariaasaanni ila eqqarsaat taanna inissikkallarneq. Kisianni tammaqqipallattarput. Ja. Ikkusseqattaarluni ajunngilaq saqqummisisimaneq. Kisianni peqqinnanngitsuugami taanna. Social mediami saqqummisisimaneq tunngavigissagukku, suliffeqarfiit sanngiippoq. Social media tunngaviginngivillugu ingerlarsoruit suliffeqarfiit nukittusimavoq. Isumaqarluni, oqarutta produktit pilersitat kikkunnut tamanoorpat. Aap. Taava kikkunnuunngivippoq. Paasinarpa? Paasilluanngitsoorpara taanna. Arlaannik pilersitsiguit. Ja. Taava oqarputit, nå, aperivunga, Mark. Una pilersitat kikkunnoortoruna. Taava akiguit. Tamanut. Tamanooruni aamma isumaqarpoq kikkunnuunngitsoq. Aap. Kisianni aperiguma, Mark. Una kikkunnoorpa, taava oqaruit. Nå, GU-mi atuartut 3.G, pissutigalugu ukua inuunermini una aqqusaaramikku. Taakkununngarpiaq una pilersinnikuuara. Ja. Taakkua sullikkukkit. Taakkua misigissavaat. Markip una suliaa uannoorpoq. Aap. Uannut naleqqussagaavoq. Taava aallartiffeqarsinnaasuuguit, tassa ukua inuit sullippakka. Taava oqarutta, vores verden er på størrelse med de folk, vi taler med. Nunarsuarput annertussusaa inississinnaavarput takugutsigu kikkut oqaluttarnerigut. Taava sullitatit taamaallaat nunarsuarigukku. Taakkualu sullilluarlugit. Taavalu taakku misigisimallutik sullinneqarluarlutik uteqattaartuartussaapput. Ja. Tuniniaallaqqinnerpaarpaat inuit sullinnikuusatit. Tassa taakkua. Ja. Suu. Inunnut allanut aamma siunnersuusiortartut. Markimukassaatit. Mark iluareruloorpara. Inuinnaat illit tatiginngilaatsit, kisianni sullinnikuusappit, ja, sullinneqarluarnikut, taakkua ilinnut tatiginnipput. Taakkununnga qanittut, taanna inuk siunnersuusiorsinnaaguni, Markimukassaasi pissutigalugu bla bla bla. Tatigisaat. Inuit tatigisagut tusarnaartarpagut. Taava suliffeqarfiit social mediani saqqummisimagaangamik. Aallaqqaattut suliffeqarfiit tatiginneq ajorpagut. Aappaattut inuttai takorpiarneq ajorpagut. Takugutsigit inuttai nalunngikkutsigu. Taava taassuma sullilluarnikuuaanga tatigisorujussuuara. Ja. Kisianni sullinnikuunngisaannaruninnga inuttai uannut isumaqanngilaq. Kisianni tassa kingullertut pingaarnerpaarpaarpaajuaannarpoq suliffeqarfiit sullitatik sullilluarnissaat. Taakkuinnavissuit aallaffigissavatit. Sullilluarukkit social media atorfissaqartinngilat. Qanormaa oqartarpat, let the work speak for itself. Taamatut. Ja, inernerit nammineq oqaluttuarissavat. Ja, taanna aallaavigit. Twitteriniartarneq ilaanni. Illarnallaagami. Aasiit taanna uterfigeqqillugu suliaq. Aap. Peqqutaasussaavoq ingerlalluarnissaq. Ja. Suliagut amerlasoorpassuit piaaraluta social mediakkut saqqummersinneq ajorpagut, soorlu ukua aallarferatta, oqartarpugut. Nå, aallarfiit pressemeddelelsesprojektiussanngilaq. Ja. Ingerlalluarsuarpugut, takutitsilluarsuarpugut, sullitagut nuannersuarput, sullissallugillu ajornanngissuarluni pikkoringaarmata. Ja. Taavalu taakku misigisimapput nukkallutik. Kisianni uagut oqarnavianngilagut aamma aallarfiit ingerlakkatsigu aakkua sullitagut imatut, ja, nukkassarpagut, torrallaavugut, naa, taamatut oqaluttuarusunneq ajorpugut. Oqaluttuartoqassaguni tassa taakkua sullitagut nammineq oqaluttuartussat. Oqarlutik sullinneqarluarsimallutik. Taakkuukua siunnersuisussat. Taakkuukua siunnersuisussat, ja, ia. Siunnersuinngippata pikkorippallaarsimanngilagut. Ja. Nalunanngitsuunnguamik oqaatigissagaanni taanna, qanoq oqaatigisinnaaviuk? Sullisinnaasatit, sullitatillu, taakkua taamaallaat nunarsuarikkit. Aap. Taamaallu nunarsuit alliartugaassaaq. Ja. Torrak. Ja. So. Pissutigalugu sullitat ila markedsføring tunngavigiinnaavinniarukku. Sullitatit allanngoqattaaginnaavippata. Sullitat uteqattaarneq ajorpat. Ja. Taava isumaqarpoq aamma tullia takkuttussaq, aamma taanna tammaqqikkumaarpoq. Aamma pingaaruteqarnerpaavoq ila aamma soorlu sullitaqarniaraanni taamatut suliaq, qanormaa. Amerlanertigut malugilaartarakku una oqartarput imatut suliaqarsinnaallutik. Soorlu assersuutigiinnarlugu uanga musikvideoliorpunga arlaannut. Aap. Taava piginnaasakka tamarmik atornagit suliarivara. Taava tunniuppara suliaq. Aap. Naammassivara. Taava kisianni tamaat pikkoriffiga atorluarnagu suliarivara. Taava oqarfigivara tulliani pitsaanerusinnaavoq. Suli pitsaanermik suliaqaqqissinnaavunga. Taava killormoortussaagami aamma taanna siullerpaamik sullitaqaraanni suliaq taanna pitsaanerpaaffissaminiissooq. Aap. Taavalu soorlu piginnaasat tamarmik tunniullugit tassunga. Ja. Taava tullianissaanut takutitassaqarnata imaluunniit qanoq oqaatigisinnaava? Immaqa imatut oqarsinnaavugut. Qanoq pikkoritsiginerlutit takuniarukku. Ja. Qiviaannassavat suliat kingulliit qanoq suliarilluartigisimanerlugu. Ja. Affaannarsortumik suliarigaanni massakkut suliarisaq. Tullianissamut pitsaanermik suliaqarniassagatta. Taanna ingerlalluarnavianngilaq. Affaannarmik aamma tiguneqassaaq. Aap. Soorlu. Siullerpaamik suliaqaruit kvaliteti tamaat tunniussavat. Suliarisinnaasatit tamarmik tunniullugit. Aamma ilunni pigereerukku pitsaasorujummik suliarisinnaavat piffissap annikitsuararsuarmi. Soorlu taanna Air Greenlandimi Natasha video sanagatsigu We Are From Nuuk. Aap. Taanna monologitaa, oqaasertaa, 5 minut iluani pilersipparput. Allallugu aallartippunga taava ingerlarsuunnaavilerlunga uninnavilerlunga taava inissippoq. Aap. Katiteratsigu unnuaq ataaseq ingerlanerani katiterparput sukkasoorujummik. Taava immitsinnut aperisinnaavugut, nå. Taava qanoq aningaasarsiaqassavit? Piffissaq annikitsuararsuaq atorpat. Taanna uanga nalersassaatigilaartara. Ia. Uani pingaartorujuugami eqqumaffigissallugu. Piffissaq annikitsuararsuaq atoraluarukku. Isumaqanngilaq akikitsuaraassasoq. Naamik. Ukiorpassuinuk imaattoq. Piginnaasatit ineriartortinnikuugakkit. Taakkua, ja, ukiorpassuit piginnaasatit ukununnga tiiminut inissittoq. Nalinga ukiorpassuarni naleqarpoq. Ja. Kisianni pilersinnera tiimiaalunnguit atuunnaraluarlugit naleqqortorujuuvoq. Taava akilinngilaat inernera akilerpaat ukiorparujuit ilinniarnikuusat. Ia. Ja. Soorunalimi oqanngilanga ukiut arlallit una suliaraara. Soorunalimi, altså, sukkasuumik, naamik, sanaajuvoq. Kisianni taakku nalinga takusinnaavaat. Taamatut suliaqarsinnaanissamut ilinniarfiunikuusoq taanna. Aap. Nukini atuiffiunikuusoq taanna akilerpaat. Aap. Taava misigisimapput, ja, ukiorpassuit imatut suliaqartareertut. Imatuinnaq fakturamik nassissipput. Ja. Piginnaasarpassuarput pilersitaat pitsaavoq akikik. Kisianni qassit tiimit atorsimanerit taanna suliamut, taanna tunngavigissaguni immaqa eqqarsassapput akisuallaarujussuarpoq. Taanna maluginiartorujuunikuuara. Aap. Sullittaangakka tiimit apeqqutaatittartorujuugamikkit. Qassit tiimi una suliarisimava. Taava, qanormaa. Nammineq sulisariaasaat taanna atorlugu. Aap. Taava amerlanerpaatigut, ulloq ataasiinnarlugu aamma suliaqartarama. Taava suliarisimagaangakku, akikillisinniarsarisarpaat nalinga. Aap. Taanna. Taava taakkua akiliisartut. Nammineerlutik aningaasarsiatik ujartortarpaat. Immaqaluunniit toqqissisimasumik inissisimareerpat. Qanoq soorlu akissaat taanna produkti. Ja, uagut sullittakkagut aamma taamaattaramik. Sisamanngormat nammineq aamma taanna misigaara. Aap. Oqarlutik, nå, una akisuallaarpoq. Ja. Oqarputit ullut pingasut ingerlaneranni naammassisinnaasoq, kisianni akisoq. Taanna nassuiasaara, nå, inuit pingasuugatta, sanileriilluta ullut pingasut suliinnaavittussat. Kisianni ima akikitsigisumik inissipparput, suliaq naammassiniassagami. Ja. Kisianni suli akia apparsarniarsarivaat akisugalugu. Kisianni taakkualu akiliisut qaammammut fastimik aningaasarsiaqartarlutik. Taavalu, ja, i den offentlige, privatselskabiunnginnamik. Nammineq misiginikuunngisaannaramikku aappaaniinneq. Nammineq isertitassat, ja, assami. Ujartortarlugit. Ja. Taava tassani ilaannik soorunalimi uuminalaartarpoq. Kisianni soorunalimi, ja, kamannaversaarluni pitsaasumik oqaluttarlugit. Taava utoqqatsertarluni, paatsooqatigiittuulaarsimavugut, tullianimut eqqumaffigiumaarpara. Ja. Bla, bla, aammami bla. Tassunga inissikkaanni, immaqaluunniit tassunga killikkaanni, akilertariaqalertoq. Aap. Eqqaaseqqilaarnissaa pingaaruteqartorujussuusarpoq ila. Taama soorlu fakturamik allallugit suunuku suliarineqarsimasut. Ja. Pitsaanerpaajusarpoq, sullilluarsimagukkit, fakturami aningaasap annertussusaa taanna apeqqutaajunnaartarpoq. Ja. Iluartorujuusarpoq, fakturanik rykkerinani akiliititsiniaanermut kisianni rykkertilluni, fakturamik nississinissamut. Aap. Ilaanikuuarluta taanna misigillattaartarparput. Kisianni tamatigoortuunngilaq. Kisianni tupinnartaqaaq assami ilaannik taanna killormut saassinnaagaanni, aap, sullilluarneqarsimanertik misigingaaramikku taakkua eqqaamatitsisarlutik. Nå, eqqaamalaarniarisiuk fakturamik nississinissarsi, ja, aningaasarsinnaasaasi. Aap. Suu. Aallaqqaataani nalunartorujuusinnaapput taakku sungiunniarsarinissaat, immaqaluunniit ilinniarnissaat, akissat. Aap. Uanga nalorsassutigisorujussuusuaannarnikuuakka taakku, qanoq nalilissavara una suliara. Ulluinnarsiutigisarakkit aamma uanga, suliarinerit tamakkua. Aap. Uannut nalinginnaasuuvoq taama suliaqartigillunga soorlu, tiimeeraannannguaq atorlugu suliarujussuaq. Aap. Taava nalorsassutigilaartarpara aamma taanna soorlu. Uannut nalinginnaasuungaarmat qanoq nalilernissaa suliaq. Aap. Taava, ilaatigut isumaqatigilertoortarlugit, taakkua. Aap. Sullitakka. Kisianni taanna aallarfimmi eqqartorumaarpagut. Ja. Taanna killormut saattussaassaaq. Aap. Ila. Sakkussannik piumaarputit. All right. Ja. Yes, torrak. Ja. Sulisarneq aamma, una piumassuseq tungaatigut motivation. Aap. Nalunarsinnaasarami ilaatigut namminersortuulluni suna tamaat isumagillugu, piumassuseqarnissaq ilaatigut immaqaluunniit aallaqqaataani aallartinnissamut soorlu isumassarsigaanniluunniit piumassuseqarsuariarluni, aallartilluariarluni taava qeqqani nunguttuulaarluni. Aap. Taanna ila kikkulluunniit aqqutigisussaavaat. Taanna qanoq uteqqinnissaq, piumassuseqaqqilernissaq. Aap. Taanna. Namminersortuulluni aallartisaasuullunilu artorsarfiit uteqattaartuartarput. Motivation tunngaviginiarukku, taava tikikkiartorniakkatit immaqa tikinngisaannassavatit. Motivation soorunalimi iluartarpoq imaattoq. Malittut, altså malliit. Ja. Takkuttarneri. Suu. Kisianni artorsarnermi tassani piginnaasatit atorfissaqartinneqalertut. Artorsarfimmi piginnaaneqarluaruit artorsarneq qaangersinnaavat. Tassani silatoorujussuugaluarlutit kisianni artorsarputit. Ja. Kreativiugaluarlutit artorsarputit. Nukittunerpaaffik aallartisaasartut namminersortutullu. Imaluunniit kikkunnulluunniit, ja, disciplin. Disciplinigissaarlutit suliatit uteqattaartuartarukkit. Anigussavat, qaangissavat. Suu. Tassa taanna disciplineqarnissaq pingaartorujussuaq. Ajuusaarutigilaartarpara nunatsinni, altså uagut kalaallit, altså disciplinigissaarnerpaajunnginnatta. Eqiasuliasuararsuuvugut. Ja. Utaqqerujoortarpugut periarfissap takkunnissaanut. Periarfissaq takkuppat allap tigusimaguniuk naammagittaalliussaagut. Ja. Nunatsinni inoqarpoq angusarissaartut. Nunatsinni inoqarpoq angusarissaanngitsut. Angusarissaarnissamut periarfissagut tamaavimmik assigiipput. Kisianni soorunami illoqarfimmi illoqarfimmut assigiinngillat. Qeqertarsuarmi periarfissat Nuumminngaanniit allaanerupput. Ja. Kisianni Qeqertarsuarmi inoqarpoq angusarissaartut, Qeqertarsuarmi aamma inoqarpoq angusarissaarpallaanngitsut. Kisianni periarfissagut tamavimmik aallartittarput assigeeqqinnaamik. Taava periarfissat akorneqarneri, ingerlanneqarneri, inernerilu, inernerissaartut, immaqaluunniit inerneqarnerluttut. Taakkua assigiinngittuaannaavittarput. Aallartinnermi periarfissat tamarmik assigiipput, inerneri assigiinngittuartarput. Tassa taanna inuttut assigiinngissuterput, imaattoq, ilusinikkiartortarnera. Disciplinigissaaruit artorsarfimmi imaattoq. Artorsarfik taanna qaangersinnaavat ingerlaqqillutillu. Disciplinilukkuit artorsaruit immaqa unittuussaatit. Ja. Taava tikkuartuillutit aallartillutit. Una aamma eqqarsaatigiga piumassuseqarnissaq tungaatigut, motivationip tungaatigut. Inuppassuit utaqqisaramik takkunnissaanut. Taava ilikkagassat ilaannikkami aamma motivationi takkuttussaanngilaq nammineruna sanasussaasoq. Aap. Taava soorlu unittooraanni. Utaqqiinnaruit, taanna, det er den første indikator, immaqa qanoq kalaallisut taasarpaat. Signali siulleq. Ja. Disciplinimik amigarnermut. Disciplinigissaaruit alloriareersimassaatit qangaammalli. Kisianni aamma taanna kingumut qiviartariaqanngilagut immitsinnut sakkortuffigaluta. Alloriarnissaq ullumikkut tigoreersinnaavat. Ja. Aqagu ullaakkut iteruit aallartissinnaavutit. Suu. Utaqqerujoorniaruit, ajunngilaq, utaqqiniarit immaqa periarfissaq takkukkumaarpoq. Taava takkuppat artorsalerumaarputit piffissap ingerlanerani. Taava artorsaleruit periarfissagissaartorujussuuvoq unittoornissannut. Taanna imminut eqqumaffiginissaq tassa taanna pingaarnerpaaq. Ja, imminut motivation eqqumaffiginissaq iluartarpoq. Kisianni momentum iluarnerusarpoq. Ja. Taava momentum kalaallisut. Ingerlaarneq, qanormaa? Ingerlaarnera. Ingerlaarneq, ingerlaaginnaavilernera nammineerluni. Ja. Soorlu taava malinnaaniarsariinnaavilerluni ingerlalluarnermut. Ja. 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 Taava aamma inspirationi, immaqa motivationi iluaniikkami. Aap. Inspireertinnissaq. Immaqaluunniit motivationi utaqqillugu, inspirationi utaqqillugu, nipilersuusiorusuppunga, inspireertinnissara utaqqivara. Taava sivisoorujussuarmik sanassanngilanga. Taava kisianni aamma nammineerluni taanna pilersitassaavoq. Inspirationi ujarlertoqarsinnaavoq, allat suliaanik, immaqaluunniit aamma nammineq misilittaalluni. Ja. Assigiinngitsorpassuarnik. Qeqertarsuarmi inuusuttuaqqanik pikkorissaagama, ulloq ataaseq qulequtaqarput tupigusunneq. Aap. Taava aallaqqaattut pappiaqqamik allattortippakka. Tupinnartut tamarmik allattukkit. Sunaasinnaavorluunniit. So, aallaqqaattut allallu tupinnaq taava allallutit. Okay. Yes, taava. Minutsiaaluit taamatut periarfissaqariarluta, okay, allappianngillat. Taava aappassaani tupinnanngitsut tamaasa allattukkit. Okay. Taava tupinnanngilaq, pa, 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 tupinnanngilaq, ka, tupinnanngilaq aamma imaattoqartoq. Aamma tupinnanngilaq una imaattoq. So, ulikkaarsuarluni. Aap. Taava eqqartuleqatsigu. Eqqarsaatigillualeraanni. Suna tamaat tupinnarpoq. Tupinnaq una mikrofon atorlugu. Toqqaannartumik Facebookikkut liversinnaasugut. Tupinnaq una ledning nipiga una ledningikkut iluatigoortartoq. Tupinnaq qaqqaqartoq eqqarsaatigillualeraanni. Soorlu qaqqa taamatut ilusilikkaa tupinnaq. Ja. Tupinnaq qaammaqartoq. Qaammat nunarsuarmiinnikuuvoq. Kisianni planetimut allamut kollideraat qaammat pilersinneqarneq. Suna tamaat tupinnaq ataaseq allakkami. Tupinnanngilaq arnaqartoq anguteqartorlu. Kisianni aappaatigut eqqarsaatigillualeraanni tupinnaq arnaqartoq, tupinnaq anguteqartoq. Taava, ja. Taava tupinnanngitsut tamaasa allattornikuusaat tupinnarsuaalerlutik. Okay, taava taassuma kingorna aallaqqaataanerta. Tupinnartut allattortigit. Taassuma tamaavia allattorsuaaleramikku. Taava tupinnanngitsut allattortigit, taava tassunga allassinnaajunaalerlutik. Suna tamaat tupinnangaarmat. Aap. Inspirationi pilersittarparput tupigusunnissamut ammaraangatta. Tupigusulluta ammarsinnaagutta ilisimasat nutaat inissanitsilertarpagut. Soorlu qaammaqartoq. Tupigusunneq aallaaviugukku, kaa, tupinnaq qaammaqartoq. Taava misissorusulissavara. Ja. Taava qaammat oqaluttuassartaa ila imaattoq. Ujartulerlugu. Imminut silattorsarlunga. Ja. Atuarniarneq tunngavigiinnarnagu kisianni tupigusunneq tunngavigalugu ila. Aamma silattuaqilerluni isiginerulerlugu. Ija. Soorlu aputagisaq. Kisianni inspirationimik pilersinnaasarputit, stressertarnerit, akisussaaffiit assigiinngitsorpassuit, iperalaarsinnaagukkit. Ja. Tamakkua ulapinnerit, stresserneri pigiinnaleraanni isigisaq imaannerulertarami ila. Tupigusuleruit tassunarpassuaq assigiinngitsoq, tassa iperaqqagit. Ja. Ilaatigut iluaqutaasarpoq. Soorlu uanga iluaqutigisarpara computeri qimallugu, anilaarlunga. Taava nalinginnaasumik ulluinnarni suna tamaat maluginiartorujussuusarpara. Taava soorunalimi taanna pigiunnaartarpara ilaatigut. Kisianni iluaqutiginerpaasartagara anilaarlunga. Unnuaannakkulluunniit, soorlu ullorissat isiginnaalaarlugit. Aap. Taama soorlu arsarnerit assigiinngitsorujussuit. Taava taamaasillunga qimalaartarpara taanna suliffik, namminerlu maaniilaarlunga, massakkumiilaarlunga. Suliassaq fokusererfiginagu. Aap. Taava uanga tassanngaanniit nukissat, tassuuna aallerfiusarpoq nukissanik uanga. Aap. Taanna manna qimalaarlugu. Soorlu suliaqarpunga, katiterivugut computerimi, nipilersuusiorpunga ullut tamaat, ullut tamaat computeri saavaniinnavianngilanga. Aamma qimalaassuara soorlu qimmiuteraluunniit aneerutilaarlugu. Maluginialaarlugu qimmiutimma pissusaa. Aap. Assigiinngitsullu. Taava tassani, tassuuna uanga qimaasarpunga stressikujunnik. Aap. Imaluunniit ulapippallaarnissamut isigisaralu unaannanngornissaanut. Taava ima nukittuffiginerpaasama ilaannikkami uanga curiosity. Curiosity. Qanoq kalaallisut taasarpaat? Tupigusunneq. Tupigusunneq, uanga. Ima, paasisaqarusussuseq. Paasisaqarusussuseq. Ja. Ja. Taava iluaqutaarsuartarpoq suna tamaat taamatut isigillugu. Misilillugu. Misililluguluunniit. Soorlu taamatut oqaatigisattuut. Sooruna qaammaqartoq. Soqutiginninneq. Soqutiginninneq. Taava isiginnaartut aamma ilissi misilissinnaasorsiluunniit arlaannik unittooqqalaarussi. Arlaat sunaarannguarluunniit, sunaanngikkaluarpalluunniit isigillugu taava eqqarsaatigilaarlugu aamma. Paasinialaarlugu sunaanersoq qanoq, sooq taamaannersoq. Taava tassuunartaatigut aamma pissarsiaqarnartarpoq. Paasinialaarluni. Alapernaanneq. Alapernaanneq. Taanna Qujanartumik nutserisoqaat. Suu. Taava tassuunartaatigut uanga suliaqaqqinnissamut inspirationissarsiortarpunga. Aamma assersuutigisinnaavara nipit tungaatigut. Nipilerisartorujuuvunga sound effectiliorlunga assigiinngitsunik filmiliannut. Taava qimmiuteraasi, so, aneerullugu arlaanukarsinnaavunga nipillu tusaaginnarlugit. Allanut isigisara soqutiginagu kisianni nipit tusaallugit. Taava aamma nuannarisarpara ilaatigut unnuaannakkut. Soorlu makku tårnit akornanukariarlunga taava. Nå, taava akisuanera tusarnaarlugu. Taava kiserratama taavaasioriortarpunga. Psycho. Taava misissulaarlunga nipi qanoq ingerlasarnersoq. Soqutigisorujussuusarakkit aamma tamakkua. Taava, ja, uannut tamakkua inspirationimik aallerfiusarput. Avatangiiseq. Ui. So, mikillungali suna tamaat isiginiarsarivara, paasiniarsaralugulu. Taava immaqa taamaammat taanna nukittuffiginerpaasarpara, nukissanik aallerfiginissaa inspirationimillu. Ja. So. Neriuppunga aamma ilissinnut iluaqutaasinnaasut taanna misilittaalaarneq assigiinngitsunik. Aamma tusarusunneq nammineq qanoq. Ja. Inspirationinik nassaartarnersut immaqaluunniit qanoq ulapaarfiit ipeqarneqarsinnaasarnersut. Ja, allanniaritsi. So. Ilikkarusunneruara inuit qanoq allat iliortarnersut. Ja. Aamma uanga iliuutsikka piffissap ingerlanerani aamma allanngortuartarnissaa aamma taanna uannut pingaartarami. Ja. Ja. Immaqa tamatsinnut ilaa. Ja, so. Uteqattaaleraangat ima panertarami. So. Qanoq masattarpit? Masatsilaarnissaa iluaqutaasarpoq. Oh. Isiginnaartut aamma ilissi oqaluttuarilaarniarsigit allalaarlugit kommentarinut. Ilissi qanoq taanna inspirationissarsiortarpisi motivationi taavalu soorlu suliffik qimalaarlugu ulapiffik. Avatangiisissinnullu ammalaarlusi. Ja. Aap. So, immaqa tikingajalerutsigit apeqqutai. Ja. Qassi qanoq sivisutigisumik 2 timereerparput. Oh my god. Apeqqutit tigulaarniartigit. 10 minut sioqqullugu aallartikkama immaqa 1 time 56 minut. 57 minut. 2 time, 10 minut. Aallarteqqaarama suli. Nå, ja. Aap. Countdowniisakkami. Ja. Apeqqutit tigulaarniartigit massakkut. Yes. Siulliit ilaat sumiippat uani tamarmik takusinnaagunanngilakkit. Illit atuarsinnaavigit? Aa. Imaana JTM apeqqut taamannak suliffiuteqarluni qanoq periarfissaqartigiva? Pisortanik tapersersorneqarnissaq pingaaruteqarpa? Aningaasaqarniarneq unamminarpa? Aqissiaq Juaannguaq Jensenip apeqqutaa. Aap. Imaattoq. Aningaasaateqarniarneq taanna unamminartuaannaavittarpoq, uteqattaartuartarpoq. Pissutigalugu penge har en levetid. Ja. Qanoq kalaallisut taasarpaat. Aningaasat killeqarput. Aningaasat uumasinnaanerit killeqartuartaramik. Ja. Assersuutigalugu Mark, 10.000 kronimik tunigukkit. 10.000 kroner taakkua uninngaannaavissappat. Naamik. Naagga. Annikilliartugaannaat ila akileraaruteqartuaannartaraat assigiinngitsorpassuit. Suna tamaat akeqarami. Ja. Taava aningaasat nungukkiartuinnaavittarami. Taava taanna nukinnik atuinartorujuuvoq namminersortuulluni imaattoq. Aningaasat taakkua isaatitsiniaaginnaavinniarneq. Pisortaqarfinninngaanniit tapersersortinniarneq aamma taanna pingaartorujussuuvoq assut. Kisianni tassani arbejdskulturiat apeqqutaanerugami. Qanoq namminersortunut naleqartitsisarnersut. Taavalu suliap pilersitamut nunatsinninngaanneernera aamma taanna naleqartittarnissaa pingaartorujussuusarpoq. Aap. Soorlu una appeq Kalaallit Nunaanni ilinniartitsisut Kalaallit Nunaannili atuartut peqatigalugit pilersinneqarnikuuvoq. Kalaallit Nunaanni pilersinneqarpoq. Nunatsinniittut ajornartorsiutit tunngavigalugit una pilersinneqarnikuuvoq taakku ajornartorsiutit piiarniarlugit. Nunaninngaanneersut allaninngaanneersut appit taakkua nunatsinni ajornartorsiutit piiarsinnaanngilai, malunnartumik. Ja. Taava taamatut naleqartitsisarneq. Taanna pisortaqarfinninngaanniit, ima tapersersortittarnissaq, ima paaseqatigiittarnissaq taanna pingaartorujussuuvoq. Tamarmik taamaannginnamik ajoraluartumik. Kisianni, ja, uanga akisussaaffigivara paasititsiniaasarneq, eqqumatitsiniaasarnerlu. Ja. Kamaannaavinniannginnama aamma. Aap. Torrak. Tullia, ja, apeqqutissarput. Pia Poulsen, Assembler app aakku, Nuka, JJ, oqariaravit taanna app atornissaanut kursusertoqartariaqanngitsoq nalunanngimmat. Ammarakku apeqquterpassuaqalaalerpunga. Danskisut allagartaqalissamaarpa imaluunniit kalaallisuunngortissavarput. Aap, kalaallisuunngortissavarput. Ja. Ataaniittut uku qanoq atugassat? Ja. Ataaniittut. Assemblerimi ataaniittut. Assemblerip tunngavigivaa lektioniliortarnissaq. Taanna plus tornerujussuaq. Tassa taanna tunngavigineqartuaannartartoq. Taanna plusserujussuarminngaanniit pilersitsiguit sinneri malinnaassapput. Taava ataaniittut periarfissat. Lektionit tamarmik, lektionit nassannikuusatit, lektionit pinikuusatit, lektionit downloadernikuusatit offlinemik atorneqarsinnaaniassammata. Aap. Taavalu opgavit nassiunnikuusatit atuartunut. Taava taqqamani atuartup opgavit naammassisimaneranut takusinnaavat, naammassisaat tunniussaat takusinnaavatit nalilerlugillu. Nullimiit 10-mut skaalaqarpoq. Taava kingulleq katersat. Katersat tassaavoq ukua bokseerpassuit mikisuaqqat legoklodsit toqqorsinnaasatit katersuillutit. Immikkut. Immikkut. Taava, taanna katersat kategoreeqarput. Soorlu videoinnaat katersakka videoinnaat takuniarpakka, katersakka YouTubeinnaat takuniarpakka, katersat tisartagaanna ima illustrationiinnaat takuniarpakka. Soorlu. Ja. Ja. Pia, pinnguarilaaginnassavit immaqa halv time, taava ilikkapallassavat. Suu, misilittagarinnassaaq. Aap, kisianni ilumoorpoq. Immaqa kursus, aap, paasinarpoq, kisianni suna tamaat kursuserfigiusariaqannginnami, taanna nammineerluta soqutiginninnerulaarutta misilittaalaarluta tassa ilikkartarpugut. Be a little more curious. Curious. Sapinngilatit, nalunngilara. Qanormaa curious alapernaassuseq? Alapernaannerulaarniaritsi. Aamma una aperisimavoq taanna, suli. Gruppiliortartoruna. Gruppiliortoqartartoruna. Ja, Assembler tassa ammarakku qulaani teqeqquani talerpiata tungaani inoqqat ikonit takusinnaavatit. Taava inoqqat taanna naqissinnarlugu nutaamik eqimattaliorsinnaavutit. Taava atuisut aalajangiinnassavatit sorliit tassunga eqimattamut iliorarusunneritit eqimattaliallu atserlugu. Jep. Aha. Sanaguma kisima, kisiivimma takusinnaassavara. Ja. Gruppe. Eqimattaliatit tamarmik tassa kisiviillu takusinnaasarpatit. Eqimattamut ikkutatit taakkua paasinavianngilaat. Eqimattanuku tassa illit nammineq aqutassatit. Eqimattat tunngavigineqartaramik tassa taakkua nassiussiffissat. Ja. Qanorpiaq una atugassaq. Tassa alapernaannerulaaruit ilikkassuit. Assembler imaassinnaasoq, Assembler oqaaseq, atia. Isumaqarpoq katersuisoq. Internetsiminngaanniit paasissutissallu ilisimasallu digitaliusut tassa katersuiffiat, katersuiffiit. iPadsinni videoteqaruit taanna video ikkussinnaavat, taava internetsiminngaanniit artikeli arlaat ilaatinniarukku aamma taanna ikkussinnaavat, nipimillu immiussillutit tassa katersuiffik. Ja. Ja. Ata tammartuulaarigaanna video. Aajuku. Naa. Kakkaak apeqquterpassuaq. Takusinnaanngilakka. Scrollersinnaanngilat. Ja. No. Una podcast Facebookikkut kisimi saqqummertarniarpa? Naamik, ukua Facebookikkut livertassooq kisianni kingornatigut YouTubemi aamma saqqummertarumaarpoq. Taava eqqissivillusi, appisimaartorujoorsinnaavasiluunniit podcastit tusarnaarujuuginnarlugit. Isiginnaartariaqanngilasi kisianni uanga podcasti taamatut atortarakkit soorlu allanik saniatigut suliaqarlunga tusarnaarujoorlugit. Taavalu aamma soorlu illulerigaangamaluunniit appittarpakka podcastit taava taamaasiorsinnaavusi. So. Aamma soorlu eqqarsaatigalugu Apple-imi podcast appeqarpoq arlaannilluunniit. Bella Worm Villadsen. Sumi ukua takugiga? Sooruna uanga takusinnaavara? Nå. Aana. Podcast Facebook. Nå, soorlu eqqarsaatigalugu Apple-imi podcast appeqarpoq arlaanniilluunniit. Taqqamaniittalissappat aamma ila? Aa? Podcast appimiittalissappat aamma. Imaat appeq Anchor. Immaqa. Taama ateqarpoq. Taanna aaginnassavat. Taava Anchorimik ikkussigaangavit Spotifymut, Apple Podcastimut, allanullu podcast platforminut saqqummertarput. Okay. Taakkua eqqarsaatigineqanngilakka YouTube, Facebookilu kisimik. Taava kisianni aamma periarfissaqarpoq suli nipiinnanngornissaanut taava soorlu SoundCloudimiissinnaavoq immaqaluunniit aamma taakku Apple Podcast, podcasti. Spotify podcast, aamma, ja. Iluarsuassaaq. Qanoq taama nalunanngitsigiuk saqqummersimassaaq? Ja, Anchor. Okay. Anchor app. Ja, app. Spotify-kkut Anchor app pisiarinikuuaat. App. Ja. App. Anchor. App. Iluarsuarpoq. Ja. Iluarsuarpoq. Maan. Misilikkumaarpoq. Ja. Misissussuakka. Taava yes. Saqqummertarumaarput. Apeqqutit allat takusinnaanngilakka. Illit takusinnaagakkit? Tammaqattaartarpoq. Ja, tammartartunut ukua sooq pinerpoq. Amasa. Amasa. Nå, usiam Winston appiunik takutilaarusullugu. Ja, takutinnaavoq. Ippassaq appeq nutaaq saqqummiussarput Winstonimik ateqarpoq. Winston tassaavoq kamera. Kamera. Kameraq. iPhone-imik assiliiviit kamerat allanut aamma delersinnaallugu arlaliullusi kamera ataaseq. Shared camera app. Taama taasarpaat. Shared camera app. Demolaassagukku. iPhone-eqannginnami iPad-ik takutiinnassavara. Aa. Winstedseqarpit? Nå. Aana assersuutigalugu, Winston app ammariarukku takutilaassavara qanoq ililluni tassunga kameramut ikkussinnaanersunga. Naa, ajunngilaq ungasilaaraluaruni. Assersuutigalugu uani profilimmi allami. Aakkua storiesikka assigiinngitsut. Taava kameraga uanga profilimiik, profilimmi allami delerniarpara. Taava, nii, unaana klippimik taama ikkussilluni. Taava aajuna QR-kode scannersinnaasara. Taava uanga ikinngutitut. Ja. Nammineq Winston kameraga tigusinnarlugu aajuna takussavarsi. Ai, apereeriikatuppoq. Una scanneriarukku takusinnaavaa aperisoq. Una kamera, do you want to join this? Atatilerusuppiuk? Ja. Ja. Taava oqassaanga, yes. Kameramik tassunga ikkusuppunga. Taava, yes, kameramik ikkupputit. Taava uteriarutta. Uani takusinnaavara. Aamma uanga uunga kameramut atalertunga. Taava nammineerlunga uanga mobiliminngaanniit uangaaq ikkusseriaruma. Yes, una ikkukkusuppara. Taava qanoruna taanna atilik. Ateqarpoq Winston ilisaritinnera. Winston ilisaritinnera aalajangerpoq. Taava Winston ilisaritinnerani, uanga kameraninngaanniit ikkusseriarama. Taava una profilip aappaaninngaanniit aamma ikkussaq takulersinnaavaa. Taava taamaalluni, kamera arlallugit kisianni album ataaseq. Ja. Soorlu dele albumitut taanna ingerlassinnaallugu. Torrappassooq. Ija. Aamma. So, taamanima aamma Qeqertarsuarmut angalagatta. Ja. Arlaliullusi Winstonsi atorparsi, ja, tassunga ilioraangannaavillusi. Taanna assersuutigalugu ukua, ja, kammagiulluniluunniit sammisaqaqatigiinniarluni taanna torrappoq. Ja. Ataatsimut ikkussisinnaagami. Vinkel arlalinninngaanniit oqaluttuartoq takusinnaallugu. Soorlu aajuna profilimi ataatsiminngaanniit ikkussaq, taava profil alla. Profil alla, profil alla. Taava soorlu taamatut ikioqatigiilluni. Ja. Naleqqiukkaanni imaattumut. Imaluunniit sanilliukkaanni. Naleqqiukkaanni. Sanilliukkaanni, ja. Snapchatimut. Ja. Kammagiipparujuit unnuaq ataaseq. Nå, Festerregni, ja. Unnussiortigissimasut. Aatsaat story immikkut ujaqqaarluni takusariaqarlugu. Ja. Taava una torrappoq taamatut ataatsimoortissinnaammat. Soorlu. Festerutta allassinnaavugut housewarming. Ja. Taava housewarmingertut uunga kameramut ikkussortillugit. Ilaatilerlugit. Taava festernerup nalaani taakkua assilisat videoliarisallu. Tassunga, ja, tamaasa katersuuteqqassapput. Taava imaalisinnaasarami. Qaqugukkulluunniit story peqataaffigisakka. Videotai assitaalu aajuaannarsinnaavakka. Taava una aalajangerpunga, nå, una video, unalu asseq, uanga mobiilinnut toqqorusuppakka. Taava massakkut mobiilinnut toqqorput. Taama killeqanngilama imaattoq, Ja, killeqanngilaq. 24 tiimiinnaq atani ajorput. Naa, 24 tiimiinnaq atani ajorput. Imaattoq atajuartarput. Ja. Ja. Peernissaata tungaanut. Ja, minder. Delealbum. Nuannertaqaaq eqqaamasassaq vinkelininngaanniit, arlalininngaanniit takullugu. Ja. Soorlu qoornamiikkatta Liami isigisaaninngaanniit eqqaamasat, uanninngaanniit eqqaamasat, soorlu taamatut iluartartorujuuvoq. Aamma ilaanni aperiuminaalaartarama Liam, assilisat uannut, assilisat uattut tassani nassilaarsinnaavik. Taamatut aperisariaqannginnatta massakkut ilaa toqqaannartumik imaattoq. Aasinnaagatsigu. Taava Vincent. Taanna torrappoq. App Storemiippoq. Allanik apeqquteqartoqaqqippa? Takorusunnaralugu apeqqutit siulliit. 30 sinnerlugit kommentarertoqarsimagaluarpoq. Takusinnaanngilaq. Kisianni tulliani immaqa marsernerulaarlugit. Takkuma paasivara. Aa. Illit? Aa. Kisianni naliliarakku. Aajungali imaallaat paasivarput. Ja. Nå. Unnummut tassaagallarniarli. Illit arlaannik oqaasissaqarpit allanik? Mittarfeqarfik, sagde jeg lige. Ima tulliani ilaaqqikkusussaagut. Ja. Tassa taakkua pissanganarami. Imaattoq. Ja. Immikkuullarissumik qilanaarnarfeqaramik aamma. Suu. Meeraqami aamma eqqartupallalaaginnarsinnaavoq massakkut. Ja. Immaqa kunaatsiitaa eqqartulaarsinnaavagut. Ja. Mittarfiit. Ja. Naggataaq sammisaq. Naggataaq. Suli eqqumaguit. Nå, okay. Immaqa oqarsinnaavugut 4 minut iluanni eqqartorsinnaavugut. Immaqami. Angumeriniarsariniartigit. All right. Ja. Illit mittarfissuarni qanoq isumaqarpit, suut eqqarsaat aqqusaartarpigit? Uanga imatorujuk malinnaaffigerujussuanngilakka kisianni qilanaaruakka periarfissaasinnaasut nutaat takkuppata. Taanna sananeqarpatta nunani allaninngaanniit soorlu suliffeqarfiit tungaatigut periarfissat nutaat. Aap. Taava, ja, tassunga killippunga uanga. Aap. Malinnaafallaannginnama tassunga. Taama. Aap. Illit paasitilaarsinnaavatit. Immaqa imatut aperisinnaavunga. Kangerlussuaq kikkunnut tunngava? Allamiunut. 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 Immaqaluunniit allatut aperisinnaavunga. Københavnimi Kastrup Lufthavn kikkunnut tunngava? Ja, international. Ja. Mittarfeqarfiit angisoorujussuit. Tassa allamiunut tunngasarput. Ja. Taava uagut nunatsinni mittarfissuartaassagut Ilulissani, Nuummi, taavalu Qaqortumi mikineq. Tassa allamiunut tunngasoq. Ja. Isumaqartaratta uagutsinnut tunngasartut. Soorunalimi uagutsinnut tunngapput. Kisianni periarfissanik ammaasorujuusussaagami, una infrastrukturigisarput ullumikkut. Anden Verdenskrigiminngaanneerami. Ukua mittarfissuit, det var for at servicere Amerikkarmiut under anden verdenskrig. Ja. Naluara qanoq kalaallisut taasinnaavara. Sullinniarlugit. Ja, sullinniarlugit sorsunnersuarmi taamanikkut ukiut 80-isassuit qaangiummata. Ja. Taakkua pilersinneqarnikuugamik. Taava kommerciellimik pitsaavallaannginnami. Ja. Ulluinnarni atuisartunut. Taava Nuummiittoq pissanganassusaa imaakkami. Islandimi ukiormut turistit 2,4 millioniusarput Islandimi unnuisartut. Aap. 2,4 millioner. Nunatsinni tikittartut qassimmaannaat uku 57.000 allamiut ukiormut. Tassa. 57.000-iinnaat. Arctic Circle Assembly-mut keynote-imi sanagama taanna paasissutissaq ilaagami. Timmisartumut tikittartut. Isumaqarluni nunatsinni tikittartut allamiut ikittuararsuupput. Ja. Kisianni tassa tikisitsisartut mittarfissuit. Reykjavikimi tikineqarput Keflavikimunnut tikittartut. Kisianni Islandimi tikittartut amerlanerit. Unnuaq ataasiinnaq unnuisarput. Keflavikimi stopover. Keflavikimi mikkunik timmisartumut allamut nuullutik. Soorlu Nordamerikaminngaanniit Keflavikimut, taava Keflavikimi timmisartumut allamut nuullutik, ja, Europamut allamut, ilaa. Taava Nuuk aamma taamaalisinnaalertussaagami, kujappasinnerugami, Ilulissaninngaanniit sanilliullugu. Kisianni Ilulissat pilerinarnerujoor turistinut tikiffigissallugu. Ja. Taava nukittuffeqartussaagami assigiinngitsunik. Taava Nuummi immaqa takussaalertussaavoq, nalinginnaalertussaavoq, timmisartorpassuit maanga mittartut. Timmisartumut, ilaasut timmisartumut allamut nuunniarlutik. Taava isumaqalissaaq uagut Nuummi najugaqartut, Kangerlussuarmukaannarnata, Reykjavikimukaannarnata, kisianni aamma illoqarfippassuarnut nunanut assigiinngitsorpassuarnut angalalersinnaasussaalluta. Ja. Uaguinnaanngitsoq kisianni aamma allat Nuummut tikissinnaaneri, aamma Ilulissamut tikissinnaaneri. Taava ila ima qanitsigaaq 2015-imi. 2015 ajunaarannguaq, altså 2015 peqqammerpoq, 2014 15-ilu. 2023 tassa taama qanitsigivoq siumut. Arctic Winter Gamesimi piareersartarpugut ukiut marluusassuit. Kisianni Arctic Winter Gameseqaraangat tikeraartorpassuit hallimi atuarfinni madrassini natermi sinittarput ilaa. Maani logistik killeqangaarami. Ja. Kisianni højsæsonimi turisteqartaleruni tamaani Arctic Winter Games ullut tamaviisa. Taava piareersarnissamut qanoq iliuuseqarpugut. Soorlu suli paneqqarsuarpugut. Ja. Tassa periarfissat nutaat ammartitillingaatsialerput. Taava massakkut piffissamiippugut aallartisaasartutut immaqaluunniit aallartisaanissamut periarfissaginnerpaajulluni. Piareersaleriarniaruit tassa massakkut aallartiffissaq. Mittarfissuit atuutilereerpata taassuma kingorna aallartittussaanngilagut. Atulinnginnerani una aallartereertussaasugut piareersamareerniassagatta. Taava makkua soorlu akunnittarfiit, hotelit. Aap. Tamakkuninnga pilersitsipallattariaqassavugut. Hotelit immaqaluunniit Airbnb-nik assami unnuititsisarneq. Taavalu Islandimi una tupinnarami, Islandimi ukiormut 700.000-it Amerikkarmiut, assami USA Amerikkarmiut, ukiormut 700.000-it Islandiliartarput. Assami. Amerikkarmiuinnaat? Amerikkarmiuinnaat. Nationalitet annerpaat tullia tuluit. Taakkua ukiormut 300.000-ipajaajugunarput. Amerikkarmiut torpilimik annertunerupput tulunninngaanniit Islandimukartartut. Amerikkarmiut Islandimi soqutiginnissuarami. Aamma taakkununnga qanilaarami. Aap. Kisianni Nuuk 28 procentimik New Yorkimut qaninneruvoq Keflavikiminngaanniit. Timmisartorneq sivikinneruvoq, timmisartorneq isumaqassaaq aamma akikinnerussasoq, orsoq annikinneq atorneqartussaagami. Ilulissat 17 procentimik qaninneruvoq Keflavikiminngaanniit, imaluunniit Keflavikimut sanilliullugu, New Yorkiminngaanniit aallaraanni. Taava immaqa aamma nalinginnaalissaaq Amerikkarmiorpassuit Kalaallit Nunaanukartalernissaat. Aap. Taava aamma isumaqarluni uagut aamma aappaanukarnissarput, altså Amerikkamukartalernissarput aamma taanna imaattoq. Ammaffigiartugaalertussaallugu. Taanna kisianni assut taanna iluassooq. Pilerinaqaaq, aamma qilanaarnaqaaq, pissanganaqaaq, mittarfissuit uagutsinnut tunnganngillat. Allamiunut tunngasut. Ja. Taava mittarfissuup inissisimanera ilaa. Taanna permanentimik tassani inissisimasariaqannginnami. Soorunalimi ukiorpassuit qaangiuppat mittarfissuaq Nuummiittoq allamut nuunneqarsinnaavoq. Ja. New Yorkimi mittarfissuit taassumaminngaanniit anginerujuit. Banerpassuit amerlasuut per lufthavn. Ja. Pingasunik mittarfeqarput JFK, LaGuardia, taavalu Newark. Mittarfissuaq ataasiinnaasariaqanngilaq, arlaliusinnaapput. Ja. Aamma ataatsimik allamik ammaagaanni aappaa aamma tusariaavoq. Ja. Nutaajusoq atuutilerpat. Taamaammat inissisimaffissaa massakkuugallartoq isaasalerlugu generation arlalinnik eqqarsassagutta. Siunissami taanna sanaartorfigineqalersinnaavoq, inissianut. Maani atuarfeqarfiit. Mittarfiujunnaarpat, som periarfissaq. Neighborhoodsinngorsinnaavoq. Neighborhoodsinngorsinnaavoq, ja. Maani timersortarfissuaq aamma siunissami taakunnginnissaq, periarfissarpassuaqarpoq. Ja. Inuunermi suut tamaat pilersitat permanentiuneq ajoramik. Uagununa generationitsinni imaattoq. Inuunitsinni taakaniittussaq. Permanentiusoq. Ja. Ja. Taanna torrak. Nuumminngaanniit. Airbus. Eqqaamavara aamma Keflavikiminngaanniit billetsit takunakuullugit, Keflavikiminngaanniit Londoniliarneq. 800 kroner ataatilaarlugu billetsi akeqartoq. Assa. Taama una pissanganarpoq, SAS-ikkut taava Norwegian, Danmarkimi flyselskabia qanoq interesseqaramik maanga Kalaallit Nunaanni Mittarfissuit imaattoq. Qitaartooruna. Nå, okay. Mittarfissuit tunngavigiuaannarpaat luftfartsselskabit. Altså, mittarfiinnaavoq. Ja. Timmisartunut mittartut, tassa taakkua pilersitsitsisartut ineriartortitsinermik. Ullumikkut takuara nutaarsiassaq Norwegian, SAS, taava soorunalimi makkua Lufthansa, ja. Etihad, Ryanair kuugunarpoq suli atuupput. Tamakkua luftfartsselskaberpassuit assigiinngitsut, Alaskan Airlines, tamakkua, som takorloorneqarluarsinnaavoq tamaanga aamma mittalerumaartut. Taama isumaqassaaq, soorlu taanna tupinnarami taamanikkut takugakku Keflavikiminngaanniit Londoniliarneq 800 kroner ataallugu. Takorloorsinnaaviuk maanngaanniit Londoniliarneq akikinnerugut Kapisillimikarnerminngaanniit. Takorloorsinnaavallaanngilara. Kisianni, altså, nunani allani tamakkua atugaapput. Nunatsinniuna atugaanngitsoq infrastruktur maani, kommerciel infrastruktur. Tulluarnikuunngisaannarami. Ja. Sorsunnersuup tunngaviginikuugamiuk pilersinneqarnera. Ja. Kisianni massakkut 2020-kkunni assut pissanganarsuarpoq. Periarfissaq nutaaq ammartussat nunatsinnut. Assut. Uanga kisimi qilanaarisaramik immaqa allanut toqqaannartumik angalasalernissaq. Maakki, oqaruma. Aqaguminngaanniit sapaatip akunnera ataaseq. Ja. Angerlarsimaffinni anartarfiliaqqusaanngilatit. Taamaallaat anartarfiliaqqusaasat angerlarsimaffiginngisat. Taava sumukassagaluarpit? Immaqa cafémut. Ja. Taamaattoq logistikkit. Siunissami aamma ila ajornartorsiutaalertussaagamik. Nå, ukua turisterpassuit anartarfiliartarniartut. Hotelværelsemiinngikkaangamik sumukartassappat. Neriniartarfiit. Immaqa full bookeqqaannavittalissapput. Ja. Taxanik pissarsiniarneq. Tamakkuarpassuit mikisoaqqat. Pissanganarpoq qanoq tamakkua. Qanoq inississanersut. Qanoq ineriartussanersut. Ja. Ja. Assut. Oqariaravit. Parkeringsplads. Ja. Curiosity. Ja, parkeringspladsit. Amigarsuarpugut imaluunniit aqquserngit. Ilai amittuararsuit. Soorlu sumineerarpassuit. Piareersarfiginngilagut. Taava taamaattumik uanga ilimaginnilaartunga tupakkumaartugut. Ja. Taavalu qanilluni. Mittarfittaarnissaq. 2015 ajunaarannguaq. Piffissakitsuararsuugut. Taava 2023, altså, pilerigataap aajuna. Saam. Lumu aasaq Ilulissaniikkatta. Eqqarsaat turistit maanngartartussaapput, soorlu amerlanerulertussaapput, taavalu illoqarfik, tassami kusanarnerusinnaalluni soorlu. Eqqarsaatit immaqa tungaatigut. Taava tamakku piareersagassaapput. Suaraararparujussuit. Lille Malene kaajallannissaanik pisuffissaq toqqissisimanartoq. Aamma. Aamma tamakkuaraannguit. Soorlu. Pilersaarusigaa? Naa. Ukiumut qassit turistit, qanoq taasarpaat, toqusannginnissaat qanoq annikillisissinnaavarput. Imaluunniit toqusoqaruni tikittartut amerliatsissaapput. Hva? What? Tassami ajunaartoqaruni pinngortitami. Ja. Tikittartut amerliatsissaapput. Sooruna? Pissanganarlingaarmat. Nå. Reklameertugut mittarfinni, ikani nanumi takusoqartarpoq. Ja. Nå, usi, tikeraartoqarnermik ilikkarnikuusara. Pingaartorujussuuvoq, tikeraartoqaruit nunanut allaninngaanneersoq. Reaktioni, nunamik tussarnagit, ja, kisiat qaffassarlugit. Una. Nå, aap. Imaat. New Yorkiminngaanniit marloriarlunga tikeraartoqarnikuuvunga. Taava tikeraartoqarneri tamaasa reagereeraangamik, "Oj, iceberg!" Soorlu Nuummi. Aap. Taava oqartarpunga, "Oh, it's not an iceberg, it's just a small ice, piece of ice," ilaa. Ja. Kisianni aatsaarsuaq inuutilluta takugamik. Ja. Sikoq imarmiittoq, puttasoq. Taava Lille Malene, naamik pisuttualerluta, Lille Malene qaqiartorlugu, taava aperipput, "Nå, aallaamik nassassannginnavit?" Taava sooruna, sooq aallaamik nassassagama. Nanumimmi takussagaluarutta. Taava nanoqanngilaq, rolig, taava illartarluta. Taava aaliuna imaattussaallunga. Aa, god idé. Ja, aallaamik nassassaanga. Taava qumukarnitsinni. Aa, Jimmy, Yuki. Soorlu marsilaartarlusi. Taava ammukaqqikkutta. Aa, nanummi takunngilagut. Pissanganartorsiorsimallutik. Ia. Taava sumineeraanguit misigisartagai. Qaminnagit kisianni ikummartinniartarlugit. Alapernaanneri. Tassa taanna ilikkarnikuuara tulliani tikeraartoqaleruma imaattoq. Taanna torrak. Ja. Tuniniarlugu Kalaallit Nunaat taamatut pissanganartutut. Kisiannimi nunani allani taamaasiortartorujussuupput, ila suarannguaq sorujussuanngortillugu. Sorujussuanngortillugu. Nuannersuartarpoq misigalugu tikeraartuulluni. Ja. Taava taamaasillutik misigisaqarsimallutik taamatut pissanganartumik utissapput, taava siunnersuutigillugu taakkunngartoqassasoq. Aap. Pissanganarmat. Ja, taava paasinartorujussuuvoq. Ja. Tassa mittarfissuit atuutilerpat oqartarpoq aamma Storebæltsbro. Taanna Sjællandiminngaanniit Fynimut ikaartarfissuaq. Pilersaarutigineqarmat akerliusut amerlasoq. Oj, oj, oj. Taava atuutilerneqarmat soorlu suna tamaat ipeqaraat. Aam. Massakkut man er meget taknemmelig. Suna taanna pilersinneqarmat suna peqqutaalluni qujamasulerpat? Tusarnikuunngilara. Iluangaarami. Sjællandiminngaanniit Fynimukarsinnaaneq taavalu Jyllandimut. Nå, assimi. Aam. Taama ajornanngitsigisumik. Ja, infrastrukturiat ammariasaarami. Ja. Ja. Maanimi taamaasiortuuppata. Taamaasiorsinnaappat, aqqusiniliorlutik soorlu Nuumminngaanniit qaninnerpaamut illoqarfimmut. Nå, ilaana. Kisianni imminut akilersinnaanera taanna apeqqutaaginnarami. Soorunalimi imminut akilersinnaavoq kisianni immaqa generationit arlallit. Kisianni inuit Kalaallit Nunaanniittartut amerlatsikkunik, Kalaallit Nunaanni ajoqanngikkaluarlutik kisianni tikittartut. Ja. Aningaasanik tassa imminut akilersinnaanera aningaasat tungaatigut. Aningaasanik pilersitsisartut inuit. Aningaasanik atuisartut inuit. Illoqarfik aningaasaateqarniarnera annikilliartortarpoq, illoqarfimmi tassani innuttaasut annikilliartorunik. Ja. Innuttaasut amerlatsikkiartorunik aningaasanik atuisinnaasut amerlatsikkiartussapput. Ila eqqaaqqilaariarutsigu ukua aningaasat uninnganngisaannarput, aningaasanut ukua nungukkiartuinnaavittartut. Ja. Tassa taakku nunatsinni tikittartut amerlatsikkunik. Taakkualu unnuisussaapput, neqisussaapput, oplevelsinik akiliisussaapput, tamakkorpassuit. Aningaasaatit maanga atuleqattaartalertussaavaat. Taava aningaasat nunatta iluani kaaviiaartut amerlatsikkunik. Imminut akilersinnaasut amerlatsikkiartussapput. Soorunalimi, altså, rent teknisk, ja, aqqusiniliorsinnaaneq soorunalimi taamaaliortoqarsinnaavoq. Nunani allani aamma nalinginnaapput. Takullugumi soorlu Savalimmiuni aqquserni taakku qaqqakkoortut. Qaqqaa aamma mikinerugamik taakkua. Tassami. Kisianni ukua immaqa Peru, Mexico, imaattoq. Anginerujussuit. Alperne, ja. Tamakkua sanaartorfigissallugit nalunartorujuit, ja, sanaartortarput. Kisianni imminut taakkua akilersinnaanerusaramik innuttaasuit amerlanerugamik. Ja. Immaqa inuit taakaniittartut amerlanerugamik. Kisianni assut Sisimiut Kangerlussuarlu taanna pilerinarpoq. Qilanaarnarpoq. Aamma ilimagaara siunissami iluatsikkumaartoq. Qanoq qanitsigippat? 160 kilometer missaani. 140, 60 kilometer missaani. Taamani soorlu Nuummiittoq asfalti qanoq takitigiva? Oo, naluara. Nuummiittoq. Soorlu takissusaa immaqa qanoq ungasitsigissava? Suna? Ilumoortummoortinniarutsigu taanna Kangerlussuarmi Sisimiuni. Tassa, asam, imatut ingerlaartussaagami aqqut qummut ammut sanimut. Taava kilometerivittaa naluara kisianni takorloorsinnaavara 150, 160 kilometeri missaaniissasoq. Kisianni aallaqqaattut asfaltiusariaqannginnami. Grusvariusinnaagami. Firehjulerit. Nå. Immaqaluunniit biilit specialiunerulaat atorsinnaasaat. Taava kisianni imaassinnaasoq kukkusunga, kisianni reservevandeqaramik. Sisimiut. Una imeq pisarfiat. Ajutuussagaluaruni una reservevandeq atulersinnaassasoq. Aqqusiniliussagunik taannaagunarpoq eqqaatigoortussaagamik. Aap. Kisianni una reservevandiugunarpoq allamut nuutseqqaartariaqaramikku. Atam, soorunami taanna tassa nuunnagu. Kisianni Taseqqamik allamut reserve tunngavigilerlugu. Ja. Taava una aqqusiniliorfigilersinnaaniassagamikku. Taannaagunarpoq aporfigeqqagaat. Mingutsinissaa. Ia. Taava reservevand nutaaq atuutilersinnaaguniigunarpoq. Imaassinnaasoq kukkusunga, kisianni taamatut eqqaamavara. Aap. All right. Taava, qassit minutserparput? 2 timer, 44 minutter og 61 sekunder. Kisianni all right. Tupinnarunarami ila indlandsise nikorfaffigiinnarlugu. Ja. Klaakorsiorarlutit indlandsis nikorfaffigiinnarlugu. Taava Sisimiuni ulloqeqqarlutit. Frokost nerillutit. Taava taassuma kingorna arferit isiginnaariarlugit. Taavalu ulloq naallugu immaqa taanna sisorartarferujussuup eqqaanut sisorariartorlutit. Sisimiut Kangerlussuarlu taamatut ia, pilerinarsualissagami. Aam. Iluatsikkumaarpoq, apeqqutaaginnarpoq qaqugu. Ja. Pissanganaq. Ilaanni misigisimasarpunga inunngujaarnikuullunga. Aa. Naammakkallarniarli. Ja. Aamma isikka malugaara oqimaalliartoq. Suu. Qassinngorpugut? Ajugaavugut, etsinngorpugut. Isikka oqeqqa. Podcasti siullerpaaq. Ja. Nuann. Qujanarlu aamma isiginnaartoqqissuarnut. Qujanaq JJ pulaarsinnaagavit. Qujanaq illillu. Tjekkeqqilaariaruk naggammik. Suna. Aperisoqaqqissimanersoq. Nå, naa. Naa. Uuma tassa. Pulaaqqikkumaarputit. Qanorluunniit. Aap. Arlaanni. All right. Taava allat aamma sammilaarumaarpagut assigiinngitsorpassuit. Aap. Suu, immaqa sivisunerusumik. Ja, immaqa. Agguakataarnerusumik. Ja. Ila. Suu. Kisianni qujanarujussuaq pulaarsinnaagavit. Qujanarujussuaq aperigavit pulaarsinnaanersunga. Suu. Aamma qujanaq isiginnaartorpassuarnut, qujanaq aamma apeqqutissinnut apeqqutit amerlanerpaat atuanngitsooraluarigut. Kisianni qujanaq peqataagassi. Qujanaq. Suu. Nå, taamaatikkallarniarli. Unnummut qujanaq. Takoqqikkumaarpugut tulliani. Brofist.